masak ni zong hi kha thei ding mate. Biakpiakna lui masak ni zong hi kha thei ding ahih manin ah i lungsim khempeuh pia in ah tua i Topa phatkhawm ziazia ni ei. Kote kumpipa, kote Topa Jesu. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua kumpite kumpi ahi, Topate Topa. Amah mun dangah i om sangin amah huang sungah ni khat om nuam zaw hi. Amen. Amen. Zong manpha zaw hi. Amen. Tua i Topa lungsim khempeuh tawh phatkhawm ziahziah lai ni. Amen. ciang nang tawh holimin na awkhum ken zaza nuam ing. Topa nang tawh kilai semsem, na mitak a tel zaw semsem. Nang tawh holimin na kha tawh nang kong piang, nang tawh om a nuam pen. A ciang lunggulh nei maipha mu nuam, a tang lunggulh nei kei, a tang ka uh dong kei, na lungtang tuak nuam hi, na maipha mu nuam hi, a tang lunggulh nei kei, a tang ka uh dong kei, na lungtang tuak nuam hi. I vekpi in ah i lungsim khempeuh tawh tua i Topa tungah khatvei ki-apna nei ni. 2025 te sungah tuni a Jenny ni hi pan hi. Oh, 2005 sung tawntung Topa nangmah ompihna, oh, nangmah lungtang tuak nuam ing. Oh, nangmah tawh thuk zaw kizom nuam ing. Nangmah sungah thuk zaw khan cin tua i Topa tungah khatvei vekpi in ah ki-ap khawmna nei ni. Tuni ka lungsim khempeuh sung khian nangmah maipha kong zong uh hi Pa. Tuni biakpiakna kong luihnate uh ka pil man uh hi, ka siam man uh hi kei Pa. Tuni na mainuai a kilui biakpiakna khempeuh a namtui a nangman hong sansak ngiat ta in. Tuni Topa biakpiakna hong lui Topa na tate lunggulhnate nangmah in ah hong dipsak ngiat ta in. Oh, thanem mite tungah Topa, oh, nangmah kiang pan hong pai na kha thate Topa nangman hong dipsak ngiat ta in. Oh, damlo kisa in ah Topa, oh, lamet bei mite tungah lametna thak Topa nangman tuzan guatsak ngiat ta in. Oh, nangmah maipha ngah lo, ngah a kisa lote tungah Topa, oh, lamet bei lungsim neu in, oh, mite phawkna ngah a kisa kha lo mite tungah zong Topa, oh, tuni nangmah it mahmahnate, oh, nusia ngei lo Pa nangmah na hihnate Topa na tate tungah nangmah hong kipulak ngiat ta in. Biakpiakna khempeuh a namtui hong sansak ngiat ta in. Phatna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Oh, tuni biakpiakna hong lui na ta malkimte tungah nangmah lungtang tuak na tate hong hisak ngiat ta in. Biakpiakna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Jesu min suangin thu ngen un kong ki-ap uh hi Pa Pasian. Amen. Halleluiah. Tuni ni li ni mate kum thak sungah i ni masa hi ni li ni te Topa in ah i an pal mate. Biakpiakna Topa in ah hih lai munah eite hong zangsak ahih manin ah tua i biak Topa tungah lungdam ko ngiat hang. Amen. Hi in ah phatna biakpiakna sungah hong makaihsak ahi worship team te zong Topa in ah thupha hong piaksak hen la, mailam ah zong amaute nuntakna hong zasak semsem lai ta hen. Hi in ah Topa hoih hi ci-in ah mate, Topa nang na hoih lua hi ci ni maw, thum vei. Kiging ta ia. Okay, one, two, three. Topa nang na hoih lua hi. Topa nang na hoih lua hi. Topa nang na hoih lua hi. Jesu hong it lua ing, thum vei. One, two, three. Jesu aw hong it lua ing. Jesu aw hong it lua ing. Jesu aw hong it lua ing. Amen. Hi in ah tuni muakna ci ding hiam mate, i vekpi a bel mai thak hi in ah, ahi zongin ah January ni 1 ni hong kikhawm thei lo i sanggamte hehpihna tawh na khut hong lapsak un la mate. Omna ni li ni, ni li ni off pan January ni 1 ni kikhawm thei lo i omna, nasem in ah off day ngah lo mate. Hi in ah, lawmte, a vei a tak, a nung a mai a ten mate high five pia un la. Tua khit ciangin ah ei a dangte in ah bang ci ding hiam cih leh Happy New Year ci-in ah mate i lawmte thupha pai ni le khat vei maw. One, two, three. Happy New Year. Amen. Tate mimal kim Topa in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hi in ah tuang kikhawm thakte, thuzaksakna nei suak pah ni in ah mate. Puan ngah nai lo i om a leh, khangnote makaite kiangah na gen le uh cin, khangno makaite na hong huh thei ding hi. Tua bek hi lo in ah Lai Siangtho ahi zongin ah, mate nisim Lai Siangtho sim ding laidalte a kipan a ngah nai lote in zong, makaite tungah na kan le uh cin, makaite na hong huh thei ding hi cih zong maw, tua kizasak nuam hi hang. Tua khit ciangin ah thuzaksakna bang om lai hiam cih leh, zing ciang le thai ciang, Friday le Saturday in ah Sunday ciang dong hi in ah, ahi zongin ah Sunday pen biakpiakna tawh kizom suak ahih manin ah Sunday pen personal hun ci-in ah kiciamteh in ah, tua lo Friday le Saturday pen kum simin ah i neih det ahi mate, antang thungetna ahi zongin ah zan giak ngiat in ah, thunget khopna mate, tua zong om ding ahih manin ah sun hun pen a kihel nuam khempeuh kihel thei in ah, zan hun ciangin ah a diakdiak in ah kuate kihel ding deihsak uh hiam cih leh, January ni 1 ni in ah mate, pulpit tungah ka ki-ap khempeuh maw. Khangno makaite bek hi lo, a vekpi a mate, hih pulpit tungah ki-apna a nei khempeuh, worship team te ahi zongin ah, music team te ahi zongin ah, upate ahi zongin ah, nupi makaite ahi zongin ah, department tuamtuam pan cell group makaite a kipan mate, hi in ah a ki-ap khempeuh, Jesu min tawh hong zawn nuam hi ung. Hi in ah zan giak ngiat in ah Topa maipha zonna tawh i hunte pan nuam ahih manin ah na vekpi uh a nong kihel theih nangin ah Jesu min tawh kizawn hi hang. A zenzen in ah, off day ngen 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 napi in ah mate, khatvei bek ngen lo ding maw, i ngah nang ah bang ci ding, ngen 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 ding maw. Hi in ah a zenzen ah a lem lo khawng i om a leh tua pen lungkiat huai vet lo hi maw. Nitak ciangin ah, gentehna bang hi leh phone sai a semte bang mate, nu na vekpi uh a off day na nget ding uh haksa ding. Ahi zongin ah a ngah theite in ah hong ngen un la, a zenzen in ah a ngah zo vet lote in ah bang hun ah kihel thei ding hiam cih leh nitak nasep man khit ciangin ah mate hong paisuak un la, hih lai mun ah Topa maipha zong khawm thei ding hi hang cih maw. Tua zong kizasak hi hang, zan giak ngiat in ah Topa maipha zong khawm ni cih maw. Ni nih bek ahih manin ah hanciam tek ni cih maw. Amen. I hanciam dia? Kua teng kihel thei ding? Thum li. I vekpi a kihel sawm ni maw. Hi in ah a kihel zo ngiat dingin ah zong Topa in ah off day teng pia hen la, nang mahmah zong kiphal ngiatna maw, na lungsim sungah Topa in ah hong guan ngiat ta hen. Amen. Hi in ah dai lo mahmah hang in ah mate. Bang ci ding hiam cih leh, bang ci nuam i hia leh. I lawmte kiangah mate, lawm aw hoih luate ci baw leh, na lawmte kiangah mate. Lawm aw hoih luate. Kum thak tawh na mel thak suak in ah hoih luate ci khawm ni. Amen, amen. Khat veivei ciangin i innkuanpihte khong hoih kisa lo thei e maw. Taktak ci leh amau zong a hoih na hi e. Ciangin i vei i taka a tu i lawmte khong hoih, lawm hoih luate, i kei leh mate kilawm luate cih ding khong kimangngilh thei e maw. Tua ahih manin ah mimal kim Topa in ah i lawm i gualte zong a hoih a mu ngiat dingin ah thupha hong pia ngiat ta hen. Hi in ah tuni hunte, tuni pen teci pan hun ahih manin ah i vekpi a hun la khawm ding maw. Tua ahih manin ah i hunte pen bang ci ding? Zat siam ding maw. Mi khat in ah OT la lo ding maw. Hun man sitset ding, minute 3, minute 3 ciang maw. Tua ciang la ni in ah, tua ma in ah neihsa tawh biakpiakna lui khawm masa ni in ah, tua hun sungin ah Pasian min phatna hong neihsak dingin ah Mangpu, Mangpu hi hen la. A lawp den mate, 2024 bekah a lawp hi lo. 25 zong min pia masa hi ve mah pen maw. Hi in ah Mangpu zong Topa'n thupha hong piaksak lai ta hen. Hi in ah Mangpu tung panin ah Pasian min phatna ngai ding hang a, tua khit ciangin ah sumpi apna hong neihsak dingin ah Sia David, Sia David in ah neihsate apna hong neihsak hen la. Siamah Za Zam le, kua ci ding hiam, Siamah San Cing maw. Amaute nih in ah neihsate hong kaihkhopsak le ci maw. Tua teng khutbetna tawh mawk khawm ziahziah ni ei leh. Lawp mahmahna tawh khia ziahziah ni aw guai. Ni li ni kikhop ni masa penpen ah a tawntungah na khiat nop penpen, na khiat nop zah na khia inla. Amen. Pek khat takhia den lel ning ei, kei kizo lel ing na cih leh zong nang thu. Topa 10 takhia nuam den ing ei na cih leh, 20 takhia nuam den, 100 takhia nuam den ing ei na cih leh, upna tawh na khia ngiat ding. Halleluiah. Hei, lungdamna tawh, lawp mahmahna tawh Topa dingin ah i neihsate eimah man apkhawm ni ei. Halleluiah, halleluiah. Topa Pasian lungdam ung ei, nuam ung ei, nangman thupha nong pia a, kum thak nite nuamtakin biakpiakna nong zawhpih bek hi lo in ah, tuni Topa Pasian 2025 adingin ni li ni kikhopna a masa penpen biakpiakna nuamtakin ah nong nei theisak a, nong kipat theisak manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Kha lungsim pumpi bek tawh hi lo in ah Topa nong piaksa thuphate mahmah tawh zong neihsate tawh Topa biakpiakna hong lui ka hih manun Topa nangman a namtui nong sansak inla, a piakhia khut le ban nuntakna, sepna, bawlna, innkuan mimal nuntakna sungah nangma thupha piakna om ngiat henla, a cialute uh dam ngiat henla, mavan gualzawhna thupha, daupaina thupha ngah ngiat henla, nangma kiang pan hong pai sathau nilhna ngah ngiat henla, nangma kiang pan hong pai vandaitui ngah ngiat henla, a za 30, 60, 100 dongin nangman hong thukkiksak ta in. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Hih neihsate a kizatna kizekna Topa nangma hoihna le nangma itna pulakin ah Topa Pasian mi tampi takte na hehpihna hong phatna hi ta hen. Jesu min tawh lungdamna kong na khut sungah Jesu min tawh kong ngap uh nungta kum hi ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. 2024 sung tawntung gualzawhna hong pia Topa minthanna ngah ta hen. Teci pianna minute 1 khawng nei pak ning aw. Pasian in a maw, kum beisa sungah haksatna om lo hi lo maw, lungkhamna om lo hi lo, dahna kahna om lo hi lo maw. Pasian in ah tuate khempeuh nawkzawhna hong pia ahih manin Topa minthanna ngah ta hen. Tua phatna kong sak ding pen nang lo in maw cih tawh Pasian min phatna nei ning e. Ka tun ka zua lo tawh sim lei kua bang hing hi. Khom mial sung leivak sum mit bang hi. Vanlau Kha Siangtho tawh siansin thu ci bang thet hi. Giahhol lakah tunno kikha bang hi. Lai lungmuan om lo, na vang nu bang ngai ing, nau bang ka hong sialsial ve, pialva bang hong leng ing. Ka sial lai tual hong nem, hong nem ing aw, nang lo in kei a ding nopna om kei. Nang lo in nuaisim lei nopna om kei. Honpa Jesu lo tawh sim lei ma ciang suan ding, tuipi tung tuibal pak lam bang hi. Vanlau Kha Siangtho tawh siansin thu vai bang hawm ding, huih khin damse thelna keu leng bang hi. Lai lungmuan om lo, na vang mu bang ngai ing, nau bang ka hong sialsial ve, pialva bang hong leng ing. Ka sial lai tual hong nem, hong nem in maw, nang lo in kei thet hing. Tuihual lakah gunkuang gammang bang hi. Lai lungmuan om lo, na vang mu bang ngai ing, nau bang ka hong sialsial ve, gialpa bang hong leng ing. Ka siang laitual hong nem, hong nem in aw, nang lo in kei a ding nopna om kei. Nang lo in nuaisim lei nopna om kei. Lai lungmuan om lo, na vang mu bang ngai ing, nau bang ka hong sialsial ve, gialpa bang hong leng ing. Ka siang laitual hong nem, hong nem in aw, nang lo in kei a ding nopna om kei. Nang lo in nuaisim lei nopna om kei. Nang lo in kei a ding nopna om kei. I phat Topa minthanna ngah ta hen. Neihsa tawh i piakkhiatnate ahi zongin ah, Pasian min phatnate hangin ah, Topa minthanna, amah vangliatna i muh semsemna Topa in ah hong hisak ngiat ta hen. Hi in ah, tu-in ah mate i gel mah bangin ah, teci pan hun hong nuam ta ahih manin ah, teci pang ngiat ding hi hang. Amen. Hi in ah, nang teci panna tungtawnin ah, a za mite in ah Pasian hoihna mu ding ahih manin ah, teci pan ding, lawp mahmahna tawh teci pang ding hi hang cih maw. Yuan kat ngahte ahi zongin ah, a dam lote ahi zongin ah, mate khat peuhpeuh Topa tungah lungdam koh ding na neih a leh, nang zong ki-el thei hi teh cih maw. A masa penin ah kua sam masa ding hiam cih leh, Ngaihkim mate, Ngaihkim panpan ni in ah, hong zom suk un lan, ciangin ah hoih a sak ciangah siapa in mate, a tawpna siapa in ah hong makaih ding hi cih maw. A kihel ding khempeuh khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni ei leh.မမျှော်လင့်တဲ့တစ်နှစ်မှာ နေဝင်ခဲ့ရင် အချီတော့ ပစံမင်းဖတ်နန်းနေနေငယ်။ Happy New Year. Hih tung ka ding loh kum khat val in ah ci se ning. Tua kong gen ding pen kum 10te ci pan nai, minute 3 ci ven maw, Siamah Cing Lun. Ka cin kei zenzen leng kai suk o. Tua in, kong teci pan ding pen chet thum ah khen ning in la, chet li a phak le la hi in cin maw. Khatna, damna ka ngahna, healing, deliverance maw. Tua in tua hong pan phot ning. 2024, 23 August kha pan a, alopecia cin ah, patch baldness cin, sam pulh e. Sam pulh pen a vek a pulh hi lo, a kuatkuat a pulh e. Tua pen ka hih kim teng, San Kim, hehpihna tawh nong suaksak zal le, hehpihna tawh man pen. Anu ya, na mu na. Hua taka, hua kolh pen. Sam mette met khial hi lo ai maw. Hih kolh ahih ciang a, ka met toh ve de. Tua hin, tawmtawm tang kipanin tua pana hih ci kaih leng i kaih zahzah pulh hi zia. Tua in lungkham lua. A hiang tua sung pana tha kong piak nop cin maw. Kei personal op hi tua bel i online tung pana ken Pastor Prince follow in a man nek khop i cih pen, tradition ngeina nek ding maw, Jesu phawkna nga nek ding maw. Ahih kei leh Jesu in singlamteh tung sisuk ziau thei, paito a si ziau thei kim lah, a hiang a kikal ah satna tampi tak hong thuak sese. Bang hang thuak in nom vua. Lai Siangtho lui lai hi leh tuu gentehna hi ve maw, tua tuu pen, siampipa kiang kipaipih in ah, tua khit ciangin tua ei mawhna tang dingin tua tuu hong si hi ve maw, Lai Siangtho lui lai. Hang Lai Siangtho lui lai-a tuuno pen Jesu dan hi ve maw, hong pai ciang, ei a ding hong pai ciang. A hiang amah hong pai pen aman satna thuak sese, bang hangin nom vua ci-in ah. Tua satna thuak pen, tua a satna thuak hanga, ama liamma hanga, kei dam zo cih i lak theih nang hi ci maw. Tua pen up cih taka um. La, pulak nek khop ka nek sim. Personal sia pan bel bal kha mun la ci ang gen maw. Ang ken personal hi bel ka dam nang hi Jesu min tawh ci. La in ah ne, in kha nih maw kha thum khit sung khawng in teh. Nek khop bang ka nek. Nih vei bang ne la ing, zingsang zong ding, nitak zong ne. Bang hang cih leh, kei bel, kei upna tuampi khat ci ni maw, tua bel hong judge kei un la. Tua pen Pasian in ka theih loh kal a hong damsak e. Tuni in leu cin om nawn lo ding e. Dam sitset. Online a research ka et leh bang ci hiam cih leh, pasal kum 30 pan a tungsiah 100 lakah 20% mi 20 in maw, tua pen nei hamtang ci. Tua in a dam kik ding pen lamet om lo ci e. Ka kum tun theihna kum 10. Tua Pasian in damsak cin maw, tua miracle Pasian i hoihnate ciang pang ning ka pan nawh sawp in ah tua pang ning in ah. Nihna, tu lian laitak khangno, khangno hun noite tamzaw. Na semsem ding in ah, ai na, tun an sai taka sem, phone sai a sem om, sambawlna a sem om. Tua leh tu zawh kum 5 ciang e leh, tu zawh kum 10 ciang e leh, bang na ngimna uh. No bang nei, na sung vot ka takpi maw, tua hoihtak na lungtawng na ngaihsun leu cin. No bang ci kalsuan ding. Kum 30 i vak khit cianga i hoihna i hatna hong bei ding. Tua khit ciang e leh bang ne ding. Pasal hang mahmah tua kiteng ding, tua pasal in vak ding maw. Ai kei leh tangvalte e leh u le nau sanggam kinei, tuate in koici vak ding. Kei tua in 2013 lai-a khauh taka hong dawt kha e, ka lungtang maw. Tua hong dawt khakna pen Jem Pau Pu hi. Sia Jem Pau Pu na ngaih kei vua leh hehpihna tawh na ngai vo. 2011 pan ka piangthak ma pana ka u Khup ma tun leng khin tan US ah. Tua in hong introduce e, Sia Jem Pau Pu. Tua thugen ngai piangthak nai lo. A hiang a ama hong thugente pen nek theih pah ding e. Nek theih pah ding ci i nuntakna practical ta i zat theih ding e maw. Tua in tua sungah ka nuntakna hong khel khat pen bang hiam cih leh, na zi ding thu ngen un na ci. Bang dan a man zong tun nen kik la cun tu nai nih, tu den ma nai nih a khatvei post, a post khat om in a nuntakna bupte ci panna maw. Tua post khat in a man bang ci, thupuk na nei uh hiam ci se ve, thupuk cih cianga na nuntakpih uh, na lungtang khel uh, thupuk amau mi saklam pau hin te mate, mi thupuk ci na. Tua na nei uh hiam ci, ama sungah bang a man a zi ding Kimnu kum 10 sung thu ngen ci maw. Kei zong ngen e, tua khat ka thupuk. Nihna bang hiam cih leh, ka piangthak mai ciang hong sukha bil, hong sukha mahmah pen ci. US a gen hi na, home cell tua lai-a media zong na sia lo in 2009 a gen hi na. Ei Zomite pen ci, guitar tum o ci leng guitar tum thei. Hawlung sai o ci, hawlung sai thei. Ka mah em hong theng pak dih ci, theng thei ci. Suk theih loh nei lo, siam kician om lo ci e maw. Tua in US gam hoihna tungta na hih ciang vua siam mahmah khat hong nei un ci. Tuate hoih lo hi kei maw. Professional taka siam mahmah hong nei un. Tua hi kong vaikhak nop ci e, tua home cell sungah maw. Tua in ka lungtang sukha lua e. Tua ciang ken siam nop mahmah nei. Manzaih ka neu bap na u sa hi vet lo ai maw. Nei lo. A hiang siam nop mahmah nei. A hiang tua laitaka ka sep pen an sai. Tua hi in piangthak nai lo. 2013, 12 ciangah hih kum bei cuan ciangah nasep senpi lohna tawh biakinn tung in ah, tua tengah sumpu hi ngial hi cin tua lai media len maw. Tua teng munah ken PowerPoint hih thei ka hih ciangah, basic computer thei ka hih ciangah tua huh kawm in ah. A yang 2013 bei kuan ciangah Sia Thang Khan Khen hong pai in ah, Sia Thang Khan Khen i thei kha hia? Thei ni mate, he Khitui Gospel ah. Tua hong pai in ah, lampi ah Sia Gen Pu na dawn ang sawl e. Tua in nasep, na sem lo ka hih ciang Sia Gen Pu kiang ah amah tua teng zum kha ning. Kei om cip hi ziau, sun tapa om cip hi ziau. Tua in ah, tua pan ah siapa kiang dong kai ve, sia, khangno khat a dingah Malaysia bang kisam na sa pen ang ci. Siapa pen ka lungkim mahmah pen bang ci hiam cih leh, tua nong dawn pen kei zong kiging keng ci, siang tak ang gen maw, kiging keng hang, hun hong pia un, nitak hun ciang gen ning eng ci. Tua ciang nitak ciang bang gen hiam cih leh, David in ah Goliath a thah nang a suang tangtang bangzah sa ngah leh? Tang sa eh? Tang nga, tang thum, tang khat. A top tang bangzah? Tang nga eh. A thahna tang bangzah? Tang khat. Ok, amah ang gen dan le ang gen ning e maw. David in ah Goliath do ding a pai kawm a lui kawm a a top suk ci e maw. Bang suang cia hoih lian bek ding cih thei e man. A top phet a hi ci zong hi lo. Tawm suksuk in ah, ep sung guang ziau in ah, lawn phei in ah, a that pen kua vangliatna tawh that? Pasian vangliatna tawh that. A skill set kua piak, kua neih? David neih e. Suang koi cia hoih lian bek ding cih a theih nang a aman bangzah ciang a practical na nei, bangzah ciang na kisin. Aina, khangnote, a hun hua a lianpi a thah nang a nang bangzah ciang kiging. Tua ciang khat thah kong piang lo mahmah lai. Nungzui khempeuh nen leu cin nasep nei vive ai. Nasep thong thadah vet lo ding maw. Nasep neite bek Pasian in zang. Cinopna thalawp tua James Papu kammal pan kong lak hi. A thalawpte bek Pasian in zang nuam ci maw. Pen lawp taka na sem ding maw. Tua in tua kong gen ning teci pan ning ong zom suk leng. Tua in Sia Khen in bang ci hiam cih leh, tua David in ah tua Goliath a thah nang a man tangtawng pan nei. Tua in khangnote vision kician ne nei kei vua leh hong pai vua, mai vong kiap vong ci. Tua in tua lai-a piangthak cilin ken RC background ka hih ciang tuate hong sang khol lo e. A yang a paikhia in ah kiap. Ka kiap pat a Pasian in hih media lam, media zong kici kei tua lai, computer len hi la, computer len in bulletin peuh print, aina, tua in hun suak ding, a suak ding teng khempeuh suaksak ci ni. Tua vision ngah in ah, tua pan a bangzah ciang a tua veina Pasian in guan hiam cih leh, Sia Nang Ta ten zong thei ding, Sia David ten zong thei ding. Pawi om sim, kei nasep ka neihna pan khawl hi ziang. Ziam Pau Pute 2014 ang pai, pastor training piang pai. Hong pai cilcil uh i biakinn ah. Kei bel tangtawng pan ka favorite ciang. Ka nasep khawl in ah, sun a ama i pau pai thu ding a kei ni li sung khawl. Tua pan nasep nei lo, biakinn ah giak ziang. Sia Gen Bun vak. Sia Mong Pi Cin vak. Tua lungdam lo. Tua Sia David kiang zong om man lai ngei. Tawl khat sung ka van teng a. Zan thapai. Kibawhbawh maw tua lai bel. Kibawhbawh ci ciang a kimawl ka cih nai maw. A lo kon a san ya. Tua sa ciang a in. Tua in, ka cihnopna Pasian in hong piak vision na theih nang a bang hiam ciang ngen ding hi ziau. Simple mahmah. Na theih nai kei vua le maw. Ngen ta peuh vo. Lunggulhna takpi tawh. Tua in, tua Pasian in hong piak vision pen maw. Bang ci kithei hiam cih leh, biakinn sese kisam lo. Tua na neih vision in nang lamsang to ding. Tua banah na kim na pam in phattuamna ngah ding e. Tua pen Pasian a maw. I piangthak nai maw, i Christian nuntak. Midangte tawh kiteh vet kei o, leitung le ei Christian te kibang lo i maw. Tua pen i theih ding. Leitung dandan a dan ngei ngei lo ding. Tua in tua Pasian kiang ngen ding, khatna vision kingen thei maw. Nihna tua vision pen bang 2014 khit ciang a ngah ci ni. Tua ka ngah khit ciang ka thupuk ka let mahmah khat hong gen leng. Sia Thang Ta tawh 2014 kum bei, 2015 hi. Chinese New Year tung ding ahih ciangin biakinn ah mi kita lo ding teh phek lei ni ci. Kei ngaihsutna bel taxi tawh tai phei ding, tua lai Grab om lo, taxi tawh tai phei ding kei a lai ciangin ciah kik ding cih leh lawmpan meileng sap bih. La khe tua ei vua kei a sung pai ding vua ci teng munah ten vua si kitoh zihziah maw. Tua in tua meileng pai, tua khit ciang pai, ken sum nei lo, kei na sem lo i pah phot. Tua ciang manah shin gai. Claim kik ding ka sak a le maw, biakinn ah a ngei nai ve maw, biakinn min tawh pai, khua teng tung, ciah kik. Ai, ka taxi sap hi zah hi e, ai na, biakinn i piak ding ai na, biakinn vai tawh kipai. Sia ken tua lai sian, U Thang Ta cia kisam ai tua lai bel, tama khang lo maw kan. Claim kik lo, ka thupuk a ama tung pan kette mahmah maw. Pasian a ding, tua pan ai ve, kei nuntakna sungah, media ahih nak leh, Pasian koi pawlpi, pawlpi pan kisai lo, hong kisawl nak leh, ken free a bawl e tua pan. Ama tung pan ka lak hi. Tua dan thupuk na nei uh hiam maw? Cinopna kei media mun pan ai ca media kong gen hi maw. Pasian a ding aih nak a leh tua lungsimte i nuntakna hong bawl maw, hong bawl pha. Tua dan thupuk neih ding kisam maw. Tua kiciang gen to lai leng, ka gen nop tam lo liangin. Okay, short to the point gen ning e. Tua lai-a ka uk hi media pen keiman zaih dinga zong ka vision a koih hi lo. Pasian in hong piak nak a leh maw, hong pia pan pungsak. Kei tun kei kupai hi kei freelance sem in a, mi khut nuai a sem nawn lo. Pasian in kivaksak ahi ve. Hong kicua hi lo. Hua lai hong mu leu cin maw, nong up tak maw leh. Nong um lo ding. Ka mel zong hi cia lo. Nasep zong nei lo. Kuama zahtak khat zong bang lo. Mi zahtak kul hi lo. Mi zahtak a ci hi lo maw. Kuama zahtak khat zong bang lo. A yang Pasian in tua vision hong piak nak a leh maw, amah na tawp dong tavuan hong la ding hi. Tua ciang i piangthakna maw, i hamphatna maw, tua sung teng khempeuh ah lungkhamna, nong piangthak uh na hamphatna ding uh hong gen ding hi. A nop dan. Lungkhamna om, innkuan vang na sepsenpi kei le ciang na belh ding om lo ven maw. Tua hun ciang kua kiang kiko thei a leh, Pasian kiang kiko thei e. Ka sih ciang piangthak ning, okay, piangthak o. A yang tua kikal na hamsat ciang e leh na lungkhamna nang kua puakpih ding? Single vive ve, no khan sung tekah. Na khan sunga na kahna aw. Na lungkham ciang zu tung tu ding maw, a kei leh Pasian tung tu ding? Tua tegel nong khensat theih nak nak a leh maw, kum 10 sung ki-en vo, tun na ciamteh lua tua ka kammal. Kum 10 sung. Kei 2013 ci veng maw, kong piak ka piangthak. Kum 10 sung bekbek ahi maw. Tua in Pasian kiang na pai vua leh kuamah dang et kul lo. Na lungtang tawng vua, Topa, hih ka nuntak vision zong nei kei, a hawm a pai ding hi leh, a hawm a pai ding hi leh maw. Pasian a hawm pen hong dim leh lem zaw e maw. Tua in a tawptawpna tua bang tawh hong khup nuam kei hiam cih leh, na upna om a leh pulak lecin. John amna John, U Pau. 2016 a Sia Thang Ta Tung personally a ka lungdam ka kohna om ngei lo, khatvei ciang bel ana kham taka taih ning a. 2016 a nasep nei lo, 11 pan 14 dang senpi thei mahmah lo maw. A yang Photoshop siamna pen biakinn pana Pasian hong pia ve, computer om hi lo maw. Tua ciang a Photoshop khit ciang a internet pana sin e. A yang ka thunget det pen bang hiam cih leh, Topa hih hong siamsak mahmah o, dena ka thupuk kong cih bang a. Na siam khat siam mahmah ding. A tawp dong a bul a bal a thei ding hi ven maw. Topa hih hong siamsak mahmah o. Tua hi zaw ka thunget. Sin kei ci om lo. Tua man 2016 ciang Sia Thang Ta na nasepna vuang sam in a ken mane didit na online ah van Shopee na theu na, na Shopee Lazada te. Tuate a ko, amau tua ko a sem e, ka boss pan tua sai khat hong in a. Ken tua mante edit maw. Tan sem khawm ngeingai. Tua khit ciang a, 2019, 20 ciang a, hua Dignity a sem. Sem in a, eno, Darwin dena tawm hong ci veng maw. Ken ka sep khat a hoih pen ding deih hi sia. Na a hoih pen na deih leh kuamah tawh kilem lo ding hi sia. Phit a lui lo, a hoih pen ding. Bang hang, Pasian, he deserve the best. Pasian a hoih pen. Media bawl, a hoih pen bawl le post ta. Nang siam tawp sung khe ding e. Min hoih sa hoih sa lo, pat tan nai lo. Nang lam pan thu ngen dia sung khe ding. Na man hong suaisak, lim hoih kician khat, ui hong suaisak vo, ken suai thei lo. Design ka bawl thei hang, puan ka bawl thei, ken suai thei lo. Pasian a hong pia, ka talent hi ngiat lo. Tua in, tua deihtak ka kisin pen, Dignity a hua company a mi college degree ngah a lut theihna munah, kosong, bangmah background, education background bangmah om lo. Tua semte ngaihsun ve vua, tuate tua level kitua. Amau nangawn in, amau teng cing pang ciang ken leh lamdang sak kik. Kum 3, ko kum 4 sung ka sin nang lamgia tawm in nang hiah ei tawh kisem khawm maw, lamdang tak ei cia. Tua in Pasian hoih nai. Lam khat pan gen ding, gupkhiatna thu na gen nai maw. Tua ciang Pasian thu nang le nang a dangtak taka na nek nak le maw, na nuntakna sung. Ka lawmpa i kei Sente khat a nuntakna pana a kigui awk ding pana ka gupkhiat khat om ahi ve. Ka gupkhiat kei, Pasian in hong puak ang ka gupkhiat khat. A lawmnu tawh kikhen in a lungkia dikdek pen, inn ah hong hawh, tua laitak ken sang lo. Na piangthak le Kha Siangtho in na sung uah na hong hopih uh den de ve. Na hoih lo na sep ciang zong a hoih lo hi mawng ci ding e. A yang tua pen nang ignore hi. A yang tua pen lawmpa hong hawh in ka inn teng uh ko kituah cil ka ci mah ken sang nuam lo. A yang ka lawmnu tawh kikhen in hong ngaihsak in ka awng ci e. Tua ciangah, a le tua na ci le ci kah topih. Ka kiho vua le ken gupkhiatna thu tun. Pasian it dan gen. Tua khit ciang, tua tel, tua ciang ka tanu ka it dan gen. Ka gen gen le lawmpan lungdam lua i just hong kawi e. Pasal bel, pasal kikawi bel nuam khol kei maw. Hong kawi. Tua ciang ei la kikawi a kizang ngei khol lo ciang maw. Hong kawi na just lungdam mahmah i. Tua nang hopih kei la ciang kei ka khensatsa inn a tung leng kigui awk a si ding, ka khensatsa ci. Tua pan bel, wow, Topa lungdam ei, nang hi dan a a kisam mi khat maw. Na it mi khempeuh it a ciang maw Pasian in tua nong puak kei lellel maw. Tua pan a hun bang ka piak deuh dektak, kisik dektak liang e maw. Ka cihnopna i siaten amau nasep tucin hi maw. Nang le kei e le i nasepna e le i siaten hong zui lo e. Kuaman hong zui pen Pasian bek e. Na piangthakna e. Gen kul lo. Gupkhiatna thu khong na gen sawm le Senten nang sang thei zaw. Action, action, action speak louder ci ven maw. Na gamtatna maw, na gamtatna, na lungduaina tua mun pana hong kilang mahmah ding e. Tua hi ciah a zang kim thei ding le a ne kim thei dingin Topan thupha na vekpi in pia hen. Tua tung pang nei, lungdam ei. Tawmkhat teci kong pang nop pen maw. Tukum sungah i Pasian in haksatna bangzah tak i tuak zonga maw, aman ong nusia ngei lo tak cianga, i khat veivei ciang pen en i nopna i tuak tak cia pen smooth sa lua, ina nop sa lua hiang, haksatna i tuak tak cia Pasian in ong nusia ta maw ci kong kingaihsun kha e maw. A hianga Pasian in ong nusia vet lo, aman pen tua i haksatnate pen ong puakpih ci la maw. Khekha pa ci la ka lawmnu tawh ong sakhawm nung e. Taikholh nam lui ciang ka khial bua le ong maisak bo. Sehnel tung khekhap khat hong suak, ka khualzinna Topa'n hong tonpih ci-in lungmuang takin ka pai lai ta. Sehnel tung khekhap hong mang zel, ka khualzinna Topa'n hong taisan ta maw ci-in lungzuang thanemin ka om laitakin Topa'n hong pua na hi zaw. Ka khualzinna khua hong mialin, ka pai nang thei lo ka mangin, lingto ding lampi ka tol lai nangawn in. Kei guak bek hong zahtaksak lo, ka salam khut tawh kitakhawm le, lampi haksa ka tun ciangin kei hong pua in lam tawp dong ton hi. pai nang thei lo ka mangin, ling tawh ding lampi ka tol lai nangawn in. Kei guak bek hong zo tawmsak lo, a sia lam khut tawh kiptak hong len, lampi haksa ka tun ciangin, kei hong pua in lam tawp dong tun hi. A za ngai mimal kim khat ciang Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lawpte ngei ne, music man wa. Kei zong lungdam thu ko ing wa. Ka kikhin lo maw, kikhin to ma kum thak hong tung to e maw. Nunga a ya le a kihon nunung pen lo zaw a maw, ka pan sawm le mi ka awt le maw, kei man ta e. Sia bang pai ina kal ciang wol la kia ka soi le ai bang ding lo nang cina mi ka awt le, man yo ka ci le. A tu le nang hun ciang a cik ciang a ang cina. Sia bang Pasian in le masak ciang tua ka ci. Ko lo khang lau i to maw, dam lo sak ngaw pe maw. Ka dam lo bel tukum sise, tukum hi nawn lo ne. Nungkum hi ta lo ngiau a, 24 kum bang hi le. Vei thum bang maw, kidam lo ci pe. Lupna tungah kilum in ni thum a tawm pen bang ni nih ni thum bang lupna tungah kilum ahih ciang a maw, haksa kisa lei na maw. A masa pen bang hi na June kha pek pan hi na, tu pek a pan sawm hi na. Pulpit tung pen vang nei ahih ciang a maw, kiding mah ngam lo e. Ina tu pan soi tawng ina ka dam lo zong ngim kisa lei a maw kei. Kei bel nasem ka pai ciang a hi na, kei nasep mun bel hi le nai 7 pongman tho maw, nai 7 lang pan nai 7 minute 40 kikal bang ka pusuah uh le a hi nawn lo ahih ciang maw. Ina dam lo, ina kal khat bang ka lup khit ciang a, Sani ni hi na tu pen. Nasem ing a kisawi e maw, kisawi na. Washroom ah pai in kisi na, pai na. Ding zo nawn lo e. Ya. Khung suk ing hi leng, ka tai maw, ka kawng hi ve maw na. Teng tawh hi sei lo ciang a ci, washroom pan a bai phei liang a maw, ka pano in hong mung in a maw, ka pano, ka nuno ai hiam, amah van zuak kileh kilawm June kha sung hi na maw. Ya. Ina, ka pano tawh naupang teng tawh hi na. Washroom pan a ka khan a pai na, ka i sabuai teng maw tawh ka pano te inn lui ah a om lai, a inn uh a pai ngei teng kidom phei liang e maw. Ka lupna tungah khung suk ing ci leng ya, ka tai teng na mang ci mai ni maw, pulpit tawh kilawm uh zong maw. Ding tang ing ci leng ya, ka kawng na e. Sia lo ciang a, Topa hi bel piang a wei ci. Ka beidong ta e kei. Ciang a, hi bel Topa nong damsak le bel maw, i ka kam limlim pan maw, nangma hoihna gen soisoi ing maw ka ci hi na. Tu na soi zo lo. Ina tu nong ding khe pan maw. Ina tetak ciang lupna tungah i om tetak ciang pen i nu le pa tawh ki-om lo ahih ciang maw, ei bek ki-om ngeungau ciang. Singapore ah ci mai lawng ina maw, kum tua tan ka om hanga lupna tunga lum a ka dam loh pen om vet lo maw, Covid sunga positive ina tua ka dam loh bek e maw, hi dana kei ci sa te dam loh om vet lo e maw, haksa sa le zin tu khit cianga ka pana zatang no cik khat hong pe vaw, ai hei tam maw. Ina tu ka nek le sun khua lumcip maw, nasem ing a kithawi lai pen lumcip. Tua na mina tu pana ci mai ni na, dam ci ni ina tu teng na lungdam ko ing ci na, biakinn a bel ko zo lo ina maw, i kikhop, i home cell a bel ko den ing ina maw. Tu khit ciang a hun pai na, na kisem ina. November kha hi ve, nipi thum na kikhawm zo lo cip le lau lamet lo pia maw. Ka lungleng dan maw, siama zaza worship i lai ciang. Ina, oi, le kei nu maw ci, kisawi zo lo lum. Ina, tu bang, Sani ni hong mah hi na, ciang nipi ni kikhawm zo lo. Suna kikhawm zo lo, nitak piang a wei ci nia khawm a maih cianga kikhawm. A zing cianga kikhawm, nasem mah kisawi a maw. Ina, a turan mah a kei zingsang kei bel kei nasem ka pai ngiat le bel zingsang lam hi den ahih ciang maw. Kisining mah pai e, ka lu vai e maw, am cip hi le leu. Ka kei tak teng bing e. Ai dan ei tam lo maw. Kai hi zong piang o zel ei ci. Dam lo naw lei kei cia boss te kia soi liang zel ong ci liang e maw. Kei lam pan kisuang liang e maw ci dan hi na. Zang tua tu teng dam khit ciang a tomin soi ni na. Tua zan hah zan maw tua 24 zan zong zan hak zo lo dam lo. 25 ni Christmas ni hi na ka naute a nu ta ua dam lo lai ciang a. Lungsim bei ci pe maw nawh kinawh le ai bang liang a le ci. Ang i masi pen pelh nuam lo ka cia kihoi amai kikhong ina leilak kikhong lai cia sia pa in cia wala tuni hun sawt lo ci na maw. Ai ang kei ka ci sa to maw om cip ta ka cia ka bot sa sia maw. Nai angel sia pa angel sawt sa. Sawt sa wei ci kingim le ya maw kingim le ya. Ka ci a sa cip tai ciang a. Ling ta ka ciang a. Ina, a yang bel kung, a yang bel khangnote zong na seppih man lo e maw, mai si bang hi leh. Ka seppih man lo mah bang an zong ai mah ne o. Ne zo lo, mai si an a lim yang ci lau cin bel, ka so ing sa zong maw. Ina, a yang kum thak bel cidam taka maw, Pasian in ong dawn sak ina. Kisuan hoi liang sa dok to. Lungdam lei hi bai ina. An ciang khat la ka soi nop la maw inn pan nasem kikuan ai ciang a maw. Kat kinei vet lo e. Ina Jahaya ka om lai ci ciang bang hi level sen pi ci ina. Pute hong om khol lo ina. Pandan Jahaya ka om ciang ang kidong nge nang kat nei mawng cin nei lo e ci. Tu ina bang Pandan Jahaya nga om na ci. Nasep kuan na tawm khat nai zaw ciang ci. Laupih le u e maw. A yang tuni ciang dong a kum nih Malaysia ka om zaw maw kong ka tun zaw kum nih sung ina. Mi a kimat ngei ngai ci ni hi pen Pasian hoihna ka soi ka gen nop man hi na maw. Kimat kihen om lo hi lo ina, kat nei vet lo ka hih hang maw, pute khat vei zong turang tuak ngei lo maw, lungdam ing ciang. Vei khat ka nasepna pan a hi leh, ka nasep man ciang a, ka pi ka hun masa pen ka ket masak den pen bang hiam cih leh bus, ke bus le MRT tawh pai ka ciang nasepna pan ko u sai pen second floor tawh pan tuak suk ina, ya pai suk ina. Ka ngei a ka kim ka pam ka mai a kua om cih en lo e. Ang ka mai a ka nung lam ka hek leh ciang a pute na om e. Mi na sit ahi ve ciang a. Nung hek leh na pute, oi ci, tai samsam e ka lam kan khin e maw, ka lam kan. Oi, nop sa mei Topa, Topa hoih sa mei ci a maw. Ciang ka gen nopna khut nguak, khut nguak bek hi hang e maw, ka nu na cih zel dan a. Ka nei lo hang kimat kihenna hong maw taw. Om lo na ti a mah pan na suat tak i Pasian hong kepna maw. Pasian maipha na zon ngongou na hang eng ci a maw. Tura nin cing ina zong mi dan a zong kizong zo tuan lo e maw. In a yang Pasian bel hoih maw kei ngin. Ciang ka tun zawhna maw Pasian hoihna ka no teng mai ang sa ingin a maw ciang nung kik la pak leng ka zato vai bang hi la maw nu jimin tel lo mai ka i ka pai ni nung pen May kha hi lai a maw. Nu pe tu rong a soi lo siavuan ten ong nolh, nolh hi mai mata nolh ta e maw. Ki a ting ong ci den hi na. Kei la kizo lo, kizo lo ka maw la sum om lo ai ciang a ka pai sim a ki a dong soi den e maw. Ken ai ki a lo ing ci. Ken la ken sat zo lo maw. Ina. Tuni bang nu dim tawh pai zong hi lo e, kei bek a pai hi na, ka paisa tamzaw bang hi leh keimah bek a pai zia la poi me. Nang bek pai maw ci na, he ci. A bang midang tawh pai in ka ci si ta wan a kha ning maw, pai in ci na. Nu dim om lam thei ka cia nu dim. Ka u tawh pai ngei ci. Ciang a, sa mawng ci. Tu le amah la room dang a om ai ciang a, lawmpa khat buaipih ne ina zong sa zong. Ina ka sap le, na khual pako tom bei ong ci na. Ci ka siavuante la amau ki a ding ong ci ai ciang a heh ta ai ciang maw ka pai sim bel siavuante kilaih den e maw. O ka pai sim a kilaih a kam soi teng uh la kibang lo hi ne maw. Sen pa khat in bang bel hi le ki at kul lo ong ci a maw. Tua lungnuam tak a kipai hi na. Ai hang a ka pai kik ciang a kibang la siavuan kibang lo ai ciang ki at ing mang ci zel e maw. Lungsim khat bel bei mah e maw. Numei kihi lai ciang a. Ina, nu dim sa mi na, nu dim lang pai zawk lo ai ciang kei zong ka sign thu ina pusuah san. Tua ka pusuah mah zong ka lungsim suai hom hiam ci le. Ki at kul lo in maw, dam, dam ing hing ka dam. Ai a Pasian in lam hong hon sak ing hi maw. Tun zatui hong pia leu cin hi zatui tawh kei le kei kikem ing ka cih pen. Ka lungsim tawh ka ngaihsut sitset khisa. Pasian in hopih hi liang niam ci kai ve. Ka pu zong ama zatui zong pe nawn lo ing hong ci e maw. Tua kei kingaihsut, ka ngaihsut ding khempeuh man ta e. Zatui zong pe nawn lo ing, appointment zong pe nawn lo ing, ki-at ing a na kingin ciang appointment thakin la kik ding hong ci hiau e maw. Tu tawh zato pan a kici a Nu Dim in man ta maw ci. He ci. A cik ciang appointment pe kik a ci. Pe nawn lo ci. Dam ta maw ci. Ai, tu le bang nan. Siavuan ten deih nawn lo, kul nawn lo ci. Kinging le hang bel. Kal ciang bel, ZRC zum ah kibang zel ahih ciang a, Grab sungah bel, i lungsim khat bel kap ngeungau sa maw, Nu Dim tawh bel, ka om sung bel, ka aw ngei aw. Awng sa sa. A hiang, a tawp kha ke maw, ki-at hong ahih tak ciang a maw, a tawp kha kita ciang i lungsim khat bel no ve maw. Ang tuni ciang dong a, na sia cing maw, turan om tuan lo e maw. A hun zui a, a kitangsam maw tawh zatui mah, nidang a, nidang hi lo na tua lai ka pai ma a, zatui ka kep khat pen. A bung na kem lai kai cia tua pen, tua ma si ma, ma si sung ka buai khak le cik se kai cia ngau maw, kibuai cia nasepna, ina ka tak sin hi na maw. Tu pen ho e cia ka pano khia vai sak sak maw, turan a hun zui a Pasian in maw. Lamet i bei hang maw tawh, i lametna thak mah maw tawh lampi, hi lai lampi a bin hang hi lai ah maw tawh lampi hong sialsak zel e maw. Ina tua kong din tantan a zong nung pek a ka sawm hi na siamah Cing Nun bang, nung a hun a zat a. Tetti Pasian kiang a kamciam i piak le, a cing a tetti pang i hong cia maw tua hun zat bang ken tha ngah le e maw. Ina kamciam, Pasian kiangah kamciam pen a turan turan cia en i hih loh hangah, a Pasian ingah bangmah a poina om lo cia maw. Ahi hang ei mahmah in kithuak le cih pen maw. Mane maw tu ka dam loh tawpna mah bangah na pang hi nang dam lo nawn leng lo nge maw. Ina turan a ciang nawn lo sia kham khua ina sa ia. Pasian kiangah kamciam i piak ciang en i mang hi lang aman mangngilh ngei lo cia maw. Tua pen tha ngah man ciang ka tha ngah na tawm tek i, siapa Sia Lian Bawi in bang le Pasian in mi a val a kuamah bawl lo sia. A singah i kineu siang a mang maw tawh. Oi, a koi cia i lungsim a neu hun ciang zong maw tawh sermon na khat i ciapteh bek ang zong maw tawh i Pasian in a ei nga hong piak hi le pen kilen den e maw. Ken tha ne la zel e maw. Mi val om lo. Kei tha ngah maw i, happy na tawh la kung a la nong, ka sapak ung dia. I lo i no maw, ka sawm na uh sawt lei tai no maw. Ngaihsak tinten maw maw, i lo i na maw, tun. Na hi lo, ka cih ciang maw. Tun hi man bang hi lo maw, nasep bang laih lo hi leng Sunday hong ki off nawn lo ahih ciang a maw. Hun nei am ngawh pe ina. Happy na tawh ka nau mah hi zel tan maw, kei bel ka nau in hong sakpih leh, a kuan hong tumsak. Lungdam mah, maw, itna Pasian maw, Pasian pen maw, kicing ngiat itna kisap hun ciang zong maw, itna hong muan den maw, itna hong lak den Pasian. Happy na tawh. Lamal. I lo, karaoke nei lo, ka hih ciang maw karaoke om lo e. Om e ia. Ai, Mizo la, i lo deuh lam ka lam la. Pi la ling ia. A khi hi dan man ngah ta. Maw, mai na ngen ngau ngau i ngei maw. Hello. Topa hoihna sim hun leng, hoih hi cin thei ta in, Mangpa hoih hi a min phat un. A itna tel semsem leng, i lungdamna lian semsem, Mangpa hoih hi a min phat vai. A itna tel semsem leng, i lungdamna lian semsem, Mangpa vanglian hi ci-in, Mangpa min phat un. A hoihna mu semsem leng, amah it huai semsem, Mangpa hing ngai sam ing e. Panpih i ngah laitak in, amah huhpa nai zingzing, aman kei hing gamla ngai vawh lo. Ka ta aw, zau vawh sing aw, na tasapte hing guan vai, hing umpi zing vang zing na lai. A itna tel semsem leng, i lungdamna lian semsem, Mangpa vanglian hi ci-in, Mangpa min phat un. A hoihna mu semsem leng, amah it huai semsem, Mangpa hing ngai sam ing e. Tua lampi haksat ciangin, eima khualzinte bangin, ka zinzing tuang lam hing zawtpih. Va a gapna ciang hi lo, a liangko a hing kha in, ka zawh lampi a hing a hi. A itna tel semsem leng, i lungdamna lian semsem, Mangpa vanglian hi ci-in, Mangpa min phat un. A hoihna mu semsem leng, amah it huai semsem, Mangpa hing ngai sam ing e. A itna tel semsem leng, i lungdamna lian semsem, Mangpa vanglian hi ci-in, Mangpa min phat un. A hoihna mu semsem leng, amah it huai semsem, Mangpa hing ngai sam ing e. Lungdam mahmah ei maw, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Pasian in ah kum lui sungah hong ompih in ah kum thak hong dawnsak ahih manin a masa in ah Pasian tawh lungdamna ko masa ing. In ah kum lui sungah Topa'n hong kem in ah haksatna buaina tampi om ta leh tuate Topa'n hong zawhpih ahih manin ah lungdam ing. In ah kum lui sungah haksatna buaina kuamah in hong phawkpih loh maw, in ah mimal zong kituak, ken zong tuak in ah, kum lui sung bang leh hawm kisa mahmah in ah, kei le kei hawm kisa in ah bang khawng kidong ka hiam cih leh, nuntakna i cih bang hi mawk hiam cih khawng kidong kha in ah, nungkum sung bang leh pen, kei le kei a kuamah hong theihpih loh in ah hawm kisa kei e. In ah nuntakna i cih bang hi mawk hiam, khat veivei ciang a lah kikhawm zel, Pasian min phat zel, nasem zel, an ne zel, tho zel cih zah dong a ka sungah hong om in ah, nuntakna i cih pen bang hi mawk hiam cih. Kum masa lai in bel, kingin ni thunget in ah bel khat vei teci pang in ah Topa'n, Kum masa lai-in ah bang tawh hong hopih hiam cih leh miksi tawh Topa'n hong hopih cih khat vei teci pang ing maw. Miksi pen neu citakin neu in ah, a vakna pen ama ding pen a gamlapi hi, ahi hanga pen en i muh cianga pen nai mahmah lel maw. Tua tungtawn a Topa'n hong hopih in ah i nuntakna pen, ka nuntakna pen tua miksi mah tawh kibang hi a, kei a gamlapi ah ka tai zonga, a nai ah ka om zonga Topa'n pen muh citak hong mu ci, Topa'n tua tawh hong hopih in. Tua hi, nungkum sung a tawp lam ciang Topa'n bang tawh hong hopih leuleu hiam cih leh, ka sungah pen hawm mahmah na om in ah, bang hawm mawk ka hiam cih leh, bangmah nei kisa lo in ah, ka khut sungah bangmah om vet lo kisa in ah, bang phawk ka hiam cih, ka cih dan mah nuntakna cih bang hi mawk hiam cih thu ngaihsunsun in ah, pawlkhatte nuntakna cih pen hih sum le pai zongte kia dong dih ci leng bel, nuntakna pen sum le pai hi a ci zong om thei. Nuntakna pen pilna siamna hi ci zong om thei. Tua dan gen ding hi leh la kei ka khut sungah bangmah om lo a, kei ka nuntakna bang hi mawk hiam ci. Worship i ding, worship i din hang zong pen khat veivei tak ciang worship a dingte zong pen a suakta kei ci bang hi tuan lo maw. Tua hi ciang worship i din ciang zong bel Topa ompihna sungah bel nuam lua. A inn i tun tak ciang a bang ci dan hiam ci a kivei kei hun om. Tua hun laitaka bang phawk ka hiam cih leh, kei zong Google khawng pan nuntakna cih bang hiam cih thu khawng a zong zel in ah, nuntakna cih pen i suah hun pan a i sih kikal hi cih khawng a mu. Tua ciangah hih Rick Warren i lai-at pen sim kha in ah, Gimna tawsawn sungah bang mu ka hiam cih leh, nuntakna cih pen mah nam thum in na khen in ah, nam khatna pen nuntakna cih pen kisitna hi ci-in ah khatna na gen in ah, nihna pen nuntakna i cih pen van kepna hi ci-in ah gen in, thumna pen nuntakna i cih pen tomno sung nasepna hi ci-a hong gen. Tua tungtawn a phawk in ah, aw, nuntakna cih pen khat le khat kidong dih ci leng bel i phi dan a tuam tek hi mai ding. Hih ka sim ciang, aw, hi mah ve ci, nuntakna cih pen kisitna. In ka lawmnu kiang nuntakna i cih bang hi mawk a leh ci ka dot leh, nuntakna pen Pasian minthansak nading hi ci. Hi lua. A hiang kei deihna a phi ngah kisa lo e. Tua leh Pasian min a thangsak zo lote a ding e leh nuntakna bang hi ding ci. Tua ka ngaihsut ciang, aw, hih Rick Warren i lai-at pen nuntakna cih pen kisitna cih pen hi mah inteh ci a, kei nuntakna ah pen bulh kai ve. Kisitna cih tak ciang i nuntakna sungah, ka nuntakna sungah kisitna, i nasepna hih, i lawmte ahi zong, i boss-te, i siate bekin hong sit ding cih bang hi lo in ah, hih leitungah i nuntak khit tak cianga, i sih khit cianga, Pasian kiang i tun khit tak ciang maw, ei piangthak khinte, piangthak lo hi leh zong, i nuntakna, leitung nuntakna ciangah a bei hi lo a, i nuntakna a bei khit tak cianga Pasian kiang i tun ciang Pasian hong sit ding na hi mawk. Ei leitungah bang dan a nungta, koici dan a nungta hiam cih pen Topan hong sit ding cih pen Topan hong phawksak a tomin. Nihna pen vankepna, Pasian i piansaknate pen a kem dinga Topan hong nungtasak hi ci e maw. Leitungah pen Pasian in piansakna tampi tak, nupi papite bang le i tate hi pah, a dang tuamtuamte zong hi pah, Pasian in piansaknate a kem dinga Pasian in hong nungtasak hi ci. Thumna pen, leitung i cih pen tomno sung bek nasepna, a tawntunga nasem ding hi lo, tomno sung bek nasem ding ci. Tua teng tung tawh hong hopihna aw. Hi mah ei, nuntakna i cih pen leitung ciang bek a khawl ding hi lo a, i sih khit tak ciangin donga Topan hong sit ding cih pen Topan a thakin hong hopih hi. Topan tua thu pen hong telsak nuam a, hong hawmsak mahmah na hi in ah, tua ka tel khit tak ciangah Topan ka sungah lungkim mahmahna hong guan hi. Halleluiah. Khat veivei tak ciang i nuntakna sungah Topa sungah kibual kisa a, bangmah kisam kei metaw. Nuntakna cih khawng nidang hun lai ngaihsun kei bang ngaihsun ngei lo. Deng a cih na nuntakna pen Pasian a ding hi lel hi lo maw? Nuntakna pen i pasalte a ding, i zite a ding hi lo maw cih khawng a kingaihsun ziau. Ang Topan pen tua ciang tawh hong ngaihsunsak, nuntakna pen tua sang a thuk zaw khat a maw? Tua teng ka kaikhop tak ciang bang mu ka hiam cih leh nuntakna cih pen cihtakna na hi mawk ei cih Topan hong phawksak e. Cihtakna cih pen khatvei tak ciang i nuntakna sungah i lawp hun om, i lawp loh hun om. I siate bang hi leh hih lai munah en i muh tak cianga amau pen lawp om kei uh ahi ve maw? Ahi hanga tha a ngah het loh hun om ding ahi ve. Tun tak cianga pen a kisam mahmah in bang hiam cih leh nuntakna cih pen lawpna zong hi kei. Nuntakna pen cihtakna hi cih Topan hong phawksak e. I lawpna hong en hi lo in ah, i pilna, i siamna, i hauhnate en Pasian min thangsak maw, thangsak lo cih zong hi masa kei. Topa sungah i citak hiam maw taw, Topa tawh i kizopna na citak hiam cih thu Topan hong hopih in, aw nuntakna pen minthang vangvang nuam mah hang, pil nuam mah, hau nuam mah hang. Aw, tuate sangah thupi zaw, Topa sungah cihtakna hi ei cih Topan cihtakna hong phawksak inah, tua khit tak ciangah a tawpna dinah bang gen nuam ka hiam cih leh, nungkum sung mah inah, kei pen Pasian thu gen nuam, Pasian thu gen nuam inah Pasian Lai Siangtho pen study bawlbawl, laibu bang pen a bua bei khin ta. A yang study ka bawlza genkhia thei kisa lo, genkhia man kisa lo ka hih ciang ka study bawl teng pen a mawkna, khiatna nei lo dan a ngaihsun. Lai Siangtho ka sim cianga pen tua dan a koi dan a gen leng hoih ding hiam cih thu ngaihsunsun, tua tawh buai kei om. Inah a yang kei ngaihsut zah pen genkhia kisa lo. Tua hun hong pai toto tak cianga bang phawk ka hiam cih leh, aw, Pasian thu, Pasian kammal cih pen genkhiat ding zong thupi mah in, tua i sim thu Pasian kammal pen a simnu a simpa kei a ding hi zaw ve e cih Topan hong phawksak in, i genkhiat ding zong thupi mah, khat veivei tak ciang pen kigenkhia nuam lua. Inah study khong kibawl kei, i genkhiat nop zah a pen ei lam pana lampin a kihol lo hun om thei. Aw, tua hun tak cianga pen Pasian thu pen i genkhiat nang thupi mah a hiang, khat veivei tak ciang gen nuam lo lianga ei a dinga kila lo thei. I sim kammal pen midangte a ding kipiapia a man za leh cih a kingaihsun, koi dan a gen leng min tel thei ding cih zah donga kingaihsun a hiang, kei a simpa a simnu i ne leh ka nuntakpih ding koi om a cih pen ngaihsun kha lo. Aw, tua kipan pen, aw, ka sim bangbang pen midangte a ding hi nawn kei ei, kei a ding hi ta ei ci Topan hong phawksak hi. Halleluiah. Tua khit tak ciangin ah, tu kum a i Lai Siangtho sawk bel ci nuam khang inah, i Lai Siangtho hong kipia ka lak ci ni. Inah Lai Siangtho pen tampi tak hong kipia in tua sung pan khat i lak hi ven maw. In tua sungah bang mu ka hiam cih leh, Korin nihna a lian 4 a neu 20na hi inah bang ci hiam cih leh, Pasian gam pen kam bek tawh genna hi lo a, vangliatna hi zaw hi ci maw. In Pasian gam pen genzawh thu hi loin vangliatna hi zaw hi ci maw. Tua ciang tu kum bang hi leh pen Pasian thu i gen kum hi inah, i genzawhna hi masa lo a, Pasian vangliatna mah thupi zaw maw tawh. Pasian vangliatna in hong ompih peuh leh i genna tungtawn inah Topan na hong sem ding ci maw. Tua tungtawn inah Topan hong hopih ahih manin ah, Topan kum lui sungah maw, a thak inah ka tel zawh loh thu tampi hong telsak inah, Topa sungah a thak inah hong dimsak a, kum thak sungah bel bangteng phuto ding cih kithei nai lo maw. Tua inah Topan mailam ah zong hong ompih toh nading inah, thungetna kiphawk lai ni cih tua teng hong ngen ing, lungdam ing leh. Kei zong pen gen dik ka ci hi na, zum lua. Bang a leh mi mai a lasa ka din hang pen, bang a leh dan thu gen ding a ka din ding ciang pen ka maizum ahih ciang a ding ngam lo e. Kum suak ve, nungkum a zong gen ding ci na, zum ka hih ciang a ka lasa ziau in a gen nawn lo e. Tuni zong gen ding ci a ginging lo in a hang, bang a leh ka sung ang phul lo ahih ciang a gen khin e. A beisa kum ahih leh pen, ken damlohna khat nei e, damlo in a tua ciang a, i lam a te zong ka u zong damlo, amah bang hi leh tu dong ma damlo lai ci. In a bang a leh, kei bang hi leh ka lungsim bei 2022 lai bang hi leh pen, ka pang nusiat teng tawh pen bang lo teng a Malaysia kitung e, pai nuam maw, pai nuam lo maw cih dan hi tawh lo na, bang a leh tua dan kitung in, tua lai bang hi leh kei 14, kum 14 bek pha pan e. Tun bang a leh kei i ngolte pen en dik ci leng tuni kong a, naupang lo lai bangmah zong theina lo. A hiang pen Pasian in, oi, bang kei a ding bang kei a sai tam tua khong zong bangmah zong ngaihsun vet lo e. Tua lai pen ka ngaihsun a pen Malaysia tung leng pen nuamsa mahmah ding, nidang khong hi leh pen, TikTok lam khong ki-uk lo i ciang tua dan nuamsa ding ci dan bek a ngaihsun lo in a, sum le pai haksat zong bangmah kitel lo ci ni. Malaysia ka tun ciang a pen, tua dan na hi vet lo e. Nu le pa a um lah hi lo in a kei bek, tua dan i tanaute khong bel um in. A hiang i nute i pate hong deihsak kana pen hong deihsak ding mi um lo e. In thuhilh tangtang ding tua dan mi na um lo e ciang a, kei le kei pen, bang a leh, lamet bei kisa lua maw, khat tang kisa ci ni. Ciang a, damlo lailai ka hih ciang a pen, lungsim pen mi lak ah i pen i nuih baba hang, ei bek i om ciang a pen kinui baba lo e, i lungkhamna zong tam. Ciang, bang a leh kinaupang maw lai lua i ciang a pen, bang a leh kinaupang maw lai lua i ciang a pen, bang a leh na ei cih dan bek kicit tantan lai ci ni. In a, 2023 pen zato zong pai, nu dim vive, ei pai vi. Bang a le sum le nei lo, kei na belh sem sam maw, na belh sem zo sam hi na, lungdam kohna ka piak zawh lo hun, tua zong phamawh lo la, an zong ka tai zawh lo hun um lai e. Kisawng lo, kisawng peuhmah ing ama tungah zong, ai hang ka lung la dong, ai hang la ka sawng ci dan. Ina, tun, bang a le tukum, nungkum suak ve, nungkum February kha pen ki-at ding cia siavuante nung gen. Kei bang pen ka lungsim bei lo, bang hang ci le pen, kei bek bang a le sum zong suak e maw, inn lam ah hi le zong lah ka nute, ka nu bek na bang a le dam lo lai in, ka u zong lah dam lo, lungsim pen bei mahmah e, hang bangbang hi le cidam, ei bang a le i dam zawk khak le maw ci, sum le tua laitak bang pen nasep la nei lo, nasep khawl ka hih ciangah pen ka tungah sum peh khat zong om vet lo e, ka panote muang a tua dan a ki-at ding sawm cih dan hi na. In tua teng tawh om tawh in ciangah zato ka tua ni pen, bang a le pawlpi picnic tawh maw le kituak in a nu dim in paipih thei lo lai e. Tu dim, nu dim in paipih thei lo lai ciang ka pu tawh pai lai, ken bang ka pu muang mel lo e mah, pasal lai ciang. Muang mel lo, pu nang ahi thei mah di maw le ci dong in a, amah bang heh kik zaw e, nang i muang lo, nang mawk pai o tua nang hong ci lai. Nu dim mah muang lai e ken. Pau kong a thei dia, pau bel a theih lam bel thei maw, a hang, amah paipih ngei lo i cia ken muang vet lo e, ahi thei mah di maw le ci ka lung, zato ka lut ding vua zong pen. Ka ci ding pen, a hang ka ci ding ci leng la amah heh khin ahih ciangah la ci ngam lo lo. Kei pen kilai thei lo ding ka hih ciangah ci na, ca pai na. Siavuanten i at kul lo ci ai ci. Na cih takpi a pu ci um vet lo e ken bang hang ci le pen amau. Ki-at ding ci na na, ang gen khitsa ciangah, zato, si khawng zong lak khitsak ahih ciangah pen um vet lo maw. Na cih tak, hoih tak dong lai o pu nang hem nia ci. Um vet lo lai. Um vet lo lai na ciangah, ahi mah hi baw zatang la ding ci, ci ta ciangah. A kiho na nu ka ngaih ngaih ciangah la, laidal khawng la bangmah nidang a ka pai dan ua la hi lo ahih ciangah. Ciangah, zatang inn nuai ah la ding ci, ciangah a nung zui melmel lam, en zong la bangmah thei tuan lo i cia maw, a nung zui melmel ina, ciangah zatang piak teng hong nei ina, Pasian hehpihna tawh, tun, bang a le, na kik sam lo maw, damna ngah, tua zong, tua mah pen bang gen hiam ci le tua lai tak pen, Kawlgam pan i siate khan pai, ka pu i a tanaute khat ina tua in, bang ci hiam ci le pen, natna i cih pen, bang a le, dam, zatui tawh dam ding na cih le zong zato mah pai ding. Ciang, bang a le, Pasian damsak ngiat ding na cih le zong nang le nang ki-ap ding zato zong pai kul lo ung ci e. A hiang la, pai zato pai khin i ciangah pen pai nuam teitei maw kei. Sum ka neih lo hang pen pai nuam teitei ci cian. Ina, tua lai bang hi le nitak khawng a thu ngen, tua ciang, na ka sep lai bang hi le pen, ka khan a kei ngawk zong thu ngen, tua Topan sem thei a cih khawng bang pen, thu, tua hong ina, khat veivei bang ciang, ka tha bang dah cih tak a dah e, bang hang ci le pen, dam sum la kinei lo ai cia, tua dan teng tawh bang a le kilungkia to ci ni. In, bang a le, tua hong sa kawm ina, ka kam in pen, dam ding ci, hang ka lungsim sung a pen, ki-at ding mah lungsim a um tantan lai e, bang hang ci le kimuang zo nai lo ai cia maw. In ciangah, zato ka pai uh ciangah Pasian in damna hong pia maw, zatang ka nek teng tawh pen hoihsak ina. Tua zawh bang hi le tun i dam lo hun bel um zel mah maw, a hang zato pi hong tungsak lo, Topa tungah zong tua lungdam koh nuam. Tua khit ciang, hih zanhak thu nget tungtang a maw, Sia David tungtang a zong pen, gupna ngah kitel sitset ka hih manin a, Siapa tungah zong lungdam ngaungau. Ina bang hiam cih leh, ka piangthak taktak mah leh, ka piangthak taktak mah leh, ka piangthak taktak khit bang kilamdang hiam cih leh, ka lung a kham hun ciang ken Pasian mah muang tantan e. Topa nang mang muang ka hi aw, bang hiam cih leh. Tun, kei, hong makaih ding om lo ci ni. Ka lung kingaungau zel e maw, khatvei ciang leitungah Pa aw ci ding. Pa aw ci ding ina, Pa ka nei lo. Tua dan tawh thanem zel ina, nung. Ka khan ah kei ngawk ina, Lai Siangtho sim in ah, ka ki-ap ciangah pen Pasian in ka lungsim sungah bang phawksak hiam cih leh, ka mai-ah khuk dinin, Pa aw, ci nung. Nung kiko hun siang, na kitangsapna khempeuh, na pian a kipan tuni ciang dong ung tonpih kua hiam cih khat ka lungsim ah Topa'n ung suaksak e. Ka mai-ah khuk dinin nung thum hun siang, ken ung zat in nang tawh um khawm den ing cih na, Topa'n ung hopih e. Aw, leitungah Pa aw ci din Pa ka neih nawn loh hang, tawntungah kimang ding Pa nei kei ve le cin. Tua tawh pen tha la to cin. Vei ciang ka u la dam lo, tua laitak bang pen Kawl ah zato kilak ah a um den e. Ka nu zong dam lo, dam lo vive tawh hun kizang to e. Ahi hang nidang khawng bang pen ka lungkham hun pen tam lo cin in. Ka pa um lai leh ci, na khempeuh om lo ahih ciangah pen, ka pa um lai leh aman vaihawm ngah dih ven ci. Tun ka nu bang tawh lungkhamna hong aman gen leh pen, ama mai-ah pen i kimaitai sak hang pen, ei bek i om ciang pen i lungkiat ngaungau hun tam lua e. Ahi hang leitung luah ding bangmah om lo maw. Nunga Sia Kam Huan in hih pan thu ngen a pen, tua khau tawh ngente pen e, leitungah i nuntak dia leh tua pen ka ngaih ciangah pen tua in tha hong pia e maw. Leitung pen tawmvei sung bek ding hi ei. Mailamah, i mailam saupi um lai, tua sang Jesu tawh ka kizop khak a, Pasian in kei kha lel lel ama i kha hong zopsak a kipan, leitung bel hi dan hi ei, bangbang ahi zongin ah Pasian ka neih khak tua mah hampha kisa ing in ah, siate tung hi ta leh a, hang no zan hak thunget pen manpha ka sakna maw, siapa tungah zong lungdam, ka khangnopihte tungah zong lungdam in ah, tua ciang Pasian in ah Malaysia ka om sungah maw, kei a dingin ah zu en zong pia ahih manin nakpi takin ah lungdam, tua teng hi ci. Halleluiah. Tuni tak teci pang thei dingin hun pha ngah ka hak ahih manin i biak Pasian tungah lungdam ko masa ing. Lai Siangtho mun khat hong sim masa pang ning. Jeremiah lian 20 a neu 9 na hong sim masa ning ei. Keimah in ama thu ka gen kei ding a, ama min ka lo nawn kei ding hi ci mah leng zong, ama thu ka lungsim sungah mei bangin hong kuang a, ka guh ka tang sungah ki-umcip ahih manin ka ki-ipipna in ka gim lua a, gen loin ka om thei kei hi ci. Tuni ka gen nop tam peuhmah in ahi zong gen ding le gen loh ding khen vat man kei a, a lem dandan gen mai ning ei. Ka gen nop bulpi taktak bel gupngah ka kitelna, ka pianthakna thu hi in ka gen nop. Heng tua ma ka pianthak ma nih vei sinsen sih theihna ding pana damna hong pia i biak Pasian tungah ka lungdamna tua hong gen masa ning. 2027 kum khat vei nitak khat Tedim ah, 2017 kum khat vei Tedim ah ka lawmte tawh zu dawn khawm in nitak vak, tua ka vak ciang vua ko mi li a vak pen Tedim, Sakol lam lam pana Kamhau tualpi nuai ah khe tawh pai phei ka tun ciang vua tua tengah mawtaw khat in hong neh pian ahih cianga tua heh ka hih cianga mawtaw hawlpa kaikhia in tum in tua pana amah lungkim lo a nana kisam uh ahih cianga mi 20 khawng tawh ko mi li kilai, kilai cih taka kilai in ko lelh cih taka lelh in ah. Tua pana tua cianga amah a lungkim tak uang velh khit ciang ua tho zo nawn lo a lamlai a lumcip. Tua kim lai pen kei tho to teitei in phin kik teitei, kei ding zo nawn lo a hianga lupsa phin lai ka hih cianga. Tua khit ciang amah hong kileh kik in velh thei tawh bang velh ciang ua nih in ka khutte nih le ka khete nih pana hi dana nau vei ang vei in hawk guam ang lawn. Tua hong lut lian ciang ua ka tutsuk cianga tua pan khua phawk nawn lo. Tua khit ciang tua zawh nai bang hal khit khawng hiam ka khua phawk kik cianga lamlai ah lum velval kik in tua Pasian hong kepna sih theih nading tua hun laitakah a si hi lian leng pen kei pen vangam pai ding pen lamet om ngiat lo maw, hell gam pai ding pen kitel sitset si leng. Tua hi na, tua masa sih nading pana damna hong pia biak Pasian tua lungdam ko masa ing. A nihna kong gen man Lai Siangtho mun khat hong sim leuleu pak ning ina. Galati a lian 1 a neu 10. Galati a lian 1 a neu 10 na sim pak ning. Lot ngah mai veng, etsan hong sim ziau na. Galati a lian 1 a neu 10. Hih bangin thu ka gen ciangin mite hong pahtak theihna ding a zong tawh kibang na hong sa uh hiam? Mite pahtak ding a ut ka hi kei a, Pasian hong pahtak ding a hanciam ka hi hi. Mihingte hong pahtak theihna ding a zong a gamta hi zenzen leng Khrist nasem ka hi kei ding hi. Hih tengah ka gen nopna, tua hun tawm ahih ciangah hong gen suak ziau nungin a nih veina Pasian hong kepna ka nasepna hih Malaysia pana 2023 kum hi na, nasepna pana nasep ka man cianga lawmten phone set ina, phone set cianga ken sang man, nasep lai kai cia sang man lo, nasep ka man cianga miss call mu kai cia ka set kik le lawmten ho, ka lawmpan hopin mi tawh kitot nading om ci tua nung pai thei diang ci cia tua kei zong tua laitaka pen piangthak nai lo, gupna kitel nai lo. Ahi hanga Pasian thu pen lunggulhna nei ta, Lai Siangtho bu zong lei khin, Lai Siangtho zong sim zel khin, ahi hang piangthak nai lo. Tua laitaka lawmpan tua dan sap cianga ka lungsim bel haksa pian, ahi hang la ka lawm taktak khat in hong sam pen nial thei lo kaih cianga pai. Tua pai ina ka pai ciang ua ka kimuh, amau kimuh nading kiciamna munah kei pai lam thei hiam bang vai teng tawh hong pai lo uh ahih cianga amau tua tawh ko tawlkhat zan 12 ciang bang ngak in amau hong pai ngam lo maw, hong pai nuam lo maw thei khang in hong pai lo. Tua tawh kitawng lo in zu dawn suak ina inn tua ka ciah. Tua ka ciah ciang ua inn ka tun khit cianga nai 1 nai 2 bang, zingsang lam nai 1 nai 2 bang hi ta. Tua laitaka pen piangthak ka hih nai loh hanga pen Pasian thu lunggulh mahmah ta kaih cianga tua kim lai-a tua banga lawmte ze-etna ci ding maw, lawmte hong sapna tawh ka pai pen Pasian dan tuak ka hih lam kitel mahmah ing. Tua nitak zingsang lam nai 2 nai 3, nai 3 kim cianga, nai 2 kim khawng cianga ka gilnat hong kipanin ka gilnat cihtaka na lum thei lo, tu thei lo, ding thei lo, ka omna di thei lo, ka khan sungah kipei cihtaka kipei. Tawlkhat sung cihna di thei lo, Lai Siangtho bu nei kaih cianga ka lupna tungah phah in, kei sual tungah khuk dina, tua na thu ngen ding ci leng om thei vet lo, kipei thei vet lo, kipei pei tua pana, tua dana tawlkhat ka om khit cianga ka lungsim sungah Pasian hopihna a thaka ngah ina, khamuanna ngah tua ni a kipan. Ken pen tua laitaka ka thungetna pen Pasian kiangah Topa hong hopih in cia thu ngen maw, ken pen kei lunggulh dan ahih leh Pasian in Moses a hopih dana a aw khawng tawh mah hong ho giapgiap leh a lunggulh leh maw, ai kei leh mi siangtho Paulu a kap paih dan khawnga hong hih lau leh ut pian e, a hang Pasian hong hopih dan tua dan na hi lo in ka lungsim tawng pana bangci nia ka ci khempeuh hik banga hong kitel sitsetna nei e, Pasian hong ompihna maw, tua kipan, tua ni kipan tuni ciang dong zu a kicim lim. Lawmten bel ka gei a zong, ka khan sung khawng hawh in hong dawn hithiat thei e. Ang tua kipan ngawl sitset zawhna Pasian in tha hong pia hi maw. Ka gen nop tam lai pek mai nai zong, lungdam mahmah ngei ci, tua teng ci pa. Halleluiah. A tawpna lamah thangah huai semsem mate. Topa hoih sa lua hang ei, lungdam hang ei. Taito samsam pak ing in maw. Zani a, kum thak ni a siapa i WM te Lai Siangtho sim ding a hong piak pen thangah lua e maw ken. Ina tua pen sim nuam ngeungau ing ei. Ina Isaiah lian 41 a neu 10. Ina nang hong ompih ka hih manin lau kei in, na Pasian ka hih manin lungkia kei in. Nang hong thakhauhsak in kong huh ding a, nang hong huh in ka hong honkhia ding hi ci. Ina thangah mahmah le i sim hun sau lo kha leh ci cianga maw simkhiat sawm teitei kaih cianga simkhia in a hiang tua ciang bek tua bek khawl sam kei ning maw. Minute 5 pai pan sawt vet lo ding. Ina 2024 Topan cidam tak le ludam tak le maitai takina hong gualzawhpih nate hangina lungdam ko ngiat ung. Innkuan sungah haksatna bel kituak mate, dahna kahna zong kituak ina, zetna tuamtuam zong kituak. Ahi zongin ah tuate i tuah hangin Topa hong itna a kiam hi lo ina, Topa hong itna a thuk zaw ina, i tel ciangin ah ze-etna zong a thuk zaw hong pai na hi a. Ahi zongin ah tua ze-etna pen i phut zawh leh Topa lungdam mahmah hi cih pen tel mahmah ing. Ina innkuan sungah damna hong pia Topa tung lungdam. Tua ciangin ah tate zong maw, Topa hong piak tate zong a sangkahna ciatciat vua Topa na kum khat sung tawntung a vek un ah Topa in cidam ludam takin ah hong ompih. Kum thak ni in ah ka 31 ni zan bel kikhawm man vet lo e maw ko. Nupite ha tah lua ka nasep uh pen. A yang a ken a tua ni zan a ka mang man khin e maw. Mang man khin in a hiang Topa hong hopihna mang pen ken na tel vat lo kha kaih ciang a in tua dan teng hi na. Ina tua munah bang ngaihsun ka hiam cih leh Topa na kum thak pen mate, cidam ludam takin ah hong dawnsak pen ei kikep siam man, ei hoih man, ei phat man hi het lo in ah Topa in hong it mahmahna hangin aman kum thak hong dawnsak ziau hi lo in ah mate, ina ama hong itna a tel kawm ding, a thuk zaw ama hong ompihna i tel kawm dingin ah Topa in hong na dawnsak ahihna tel semsem ing. Lungdam ko e, kei bang zong bangmah hih zo nawn lo e maw, bangmah hih zo nawn lo. An nek khit cianga inn mai-ah paisuak in a tusuk ziau in tua dan khat a om in ah. Ahi zong ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, aw Topa, 2025 dawn hi taktak, 2024 pen ei a dingin ah mate, behiang kum i cih hi napi in ah Topa in a lamdang taka nong tonpihna lian taktak ei maw ci in ah. Kei giak ka omna ah thungen lua bel hi lo maw, a yang Topa tungah lungdam ko thei maw. In ah Topa in ama tungah lungdam ko theihna tawh kum thakte hong dawnsak ahih manin Topa tungah ka lungdam. Tua ciangin a den a thangah mahmah khat pen Pa Piang in teci hong pan pen maw, siam lah nei lo, hih thei lo lah nei lo a cih pen hong, kei sungah hong kitelsak lua maw, hong khawhkha lua. In ah kei zong pen kingaihsunsun zel e, bang pen tawh ka nuntakna zong ding ka hiam ci ngaihsunsun zel in, ka ngaihsut ciang lah i duh khat peuh om leh lah kisemsuk ziau in kine thei ziau lel e, kuamah sawlse lo maw, in ah siam bel kinei lo. Ka na puan khawng khui thei pong in ah hong kizuan lo lo cih dan khawng e. Khau khawng hong phan thei in ah a yang a kizang lo lo cih dan e, tua dan a siam, sep thei lo nei lo in a yang siam nei lo cih pen i nuntakna sungah kei zong ka kisit phat mahmah hi in ah thalak mahmah ding hi in cin. In ah lungdam mahmah ei leh mate, hun tampi tak bei ta in ah, in ah damna hong pia Topa tungah lungdam in, teci pan theihna mate, Topa in hun hoih hun pha hong pia in ah Topa tungah lungdam in. Minute tawm bek, minute 1 bek deih lai ngei. In ah nung nga, nung bang a FEBC te i buai piakna a zong maw, Topa in ah ka hanciamna hangin ci gemgam ni ngei maw. In ah hih tung i tun pakpak ding bel hamsa yang, i tun phot leng bel i tuahkhia ding hamsa pian in ah, Ka hanciamna hangin maw, ina kei zong level nihna ciang Topa nong gualzawhpih. Ina masa lai bel teci pang lo, bang a hiam cih leh online a tam sa lua e maw, ken online a tam kiten sa lua ina, bang a, kei lam pan zong kizo lo ci ni. A hianga Pasian thu cih pen i zak nop mahmah hong kigen kei leh mete, nai minute 20 zong kingai zo lo e. A hianga tua cianga zong lak loh sawm ina, a hianga hih a val a mawkna ka kah lah hi zenzen lo, hun bei lai, sum piak kul lai mete. En tua i kah theih nadinga online pana phone sum kilei ngekngek lai cih pen bang hih ka sin thu pen Pasian thu hi mawk lo maw, a manpha mahmah Pasian thu hi mawk lo maw cina thupi sa lua ina, nuniang tawh maw, nuniang tawh ko gel bel ka kitel deuhna uh ah zingsang lama join kaih ciang uh ah kitel deuh ina manpha sa in tua ciang ina, mimal kim zong mete, i pawlpite kuakua na kah nak uh leh khawl nimnum kei unla mete. Khawl nimnum kei unla, zom suak unla mete. I a buaihte zong thupi mah e, a puante zong thupi mah. A hiang tua sangin ah i lungsim hong kikemsak zo mahmah hi cih khat teci hong pang nuam ing ei maw. Gentehna in ah i lungkim vet lohna khat pen tua i phone i mansuanna ta laimal khat mal nih i at theih kiau khawng e. Tua ciangah i maidei khawnga i lot pahpahte khawng pen maw, hong kem zo mahmah hi mate, hong kem zo mahmah hi cih zong maw, i hih mun panin ah hong pulak nuam ing. Ei zong gentehna bangmah i hih loh hang haksatna khawng zet khatpeuh khawng i tuah ciang kigen nuam vat e maw. A hiangah tua i gen vat hanga lah a veng hi peuhmah lo lel e, veng hi peuhmah lo lel inah tua dan khawng nengneng paninah Topan hong kem mahmah hi ci maw. Tua ka hamphatna hong genkhia nuam ing ei, mimal kim Topan thupha hong pia hen aw. Halleluiah. Cidamna hong pia i biak Pasian in minthanna khempeuh ngah masa ta hen. Tuni teci pang ding bel kinging khol lo e, ahi hang nong din uh ciangin ah hong lawh kei. Zani i pawibawlna zong nuamsa mahmah hang ei maw taw. Ina kei zong nuamsa lua i biak tua zani i pawibawlna ka lut ciangah bang ka lungsim sungah nui Topa hih dan biakinn deihsa mong ei ci e maw. Ina kei bang suakta kisa lua lam ziahziah. Ina nuamsa lua ing zani bel in. Topa in cidamna hong piak tua teci pang nuam ing. Khangtangthu nihna a lian 16, a no 22na sung maw, hong sim nuam ing. Bang hang hiam cih leh 2023 pen nasia takin maw taw ka cihna in ah, Topa in ah tua ka nat sungin ah Lai Siangtho hong pia in ah tua lai in zong bel teci pang khin ing ahi zongin ah tuni in 2024 hong zawhpih khin, 2025 sung hong lutpih ahi ciangin ah a thakin teci pang nuam ing cih tua min hong ding hi ngei. In ah la Khangtangthu 16, Khangtangthu nihna 16 a neu 12na sungah ama uk a kum 39na kumin ama Asa in a khe ah natna nei a, a natna nasia mahmah hi. Ahi zongin ama nat hun nangawn ah amah in Topa zong lo a, zato siamte huhna zong hi ci e maw. Tua ciang hi a simsuak leng kei Lai Siangtho bel tuam pianin maw. 13na ah tua ciangin Asa a pate tawh ihmu a, ama uk a kum 41na kumin si hi ci e maw. In ah kumpi Asa in ah Topa adingin na hoih tampi tak sem hi mah leh a hun nunung lam ciang ci mai leng maw, a hun nunung lam ciangin ah nasia takin natna nei in ah a khe ah natna vei in ah tua a nat ciang Topa aw ka natna hong damsak o ci lo in ah, aman ah siavuante zuan in ah, siavuan siamte zuan in ah, ahi zongin ah tua siavuan siamah siamte i bawlna tawh amah dam zo lo in ah Pasian in ah a sihsakna maw taw. Hih pen, hih Lai Siangtho pen ka nat laitakin ah Topa in hih Lai Siangtho hong pia lian e maw. In ah ken bel khatvei ciang leitung mihing hi in ah tua kilamen zo lo e, dam kei, dam, bang ka ci tam maw ci-in ah lungmang taka ka om laitaka, Pa Den Poh lam nga a khukdin in ah, Topa aw, hong damsak in maw. Bang a koici banga kei hih banga om ka hiam, Topa hong damsak in ci-a lungsim kitamzan a Topa tungah thu ngen a, Pa Den Poh lam nga a thu ngen a ka om laitaka hih Lai Siangtho pen Topa in ah hong piak hi in ah, tua le tua hong piak cianga ka lungdam mahmah in ah, aw Topa hi mah ei ci-in ah, ken zong zato tuamtuamte ka paina teng zong phawk mah in ah, ahi zongin ah tuate sangin ah Topa nangman nong damsak nang kisam zaw mah ing ei ci-in ah, kiphawk e maw, kiphawk in ah Pasian tawh thu ngen. In ah tua teng kawmkal ah, Nu Niangte khawng ahi zong thu ngen a tuamtuam, i siate khawng ahi zong thu ngetpih uh o ci-in ah, teng pan ah thu ngetpih uh maw, thu ngetpih uh in ah, cianga Nu Niang Zion, Nu Niang Zion, Nu Niang in bang bel a lai sai, thuak lai ding, thuak lai ding. Na, bang hong ci e, in nakpi tak amah zong thu ngetsak e, in ah nui hi maw, bang thuak ding, ken bang thuak peuhmah ding ci-in ka lungsim ka beidong lua in ah, in ah kei bek thu ngen, thu ngen in ka khan sung tengah kiveivei e. Tua dan ah ka khitui luang zel, khatvei ciangah ka khitui la luang thei loin ka lungsim na lua, koici ka ta le om in ah, kiveivei ka lupna tengah tua ciang khikhuan tua khukdin zel, ding zel, Lai Siangtho sim leng zong ahi ding zah sim zo lo, tua dan a om a, Topa a bang hi peuhmah hiam, bang mawhna nei ka hiam ci-in ah kiphawk zo vet lo in ah, tua dan a Pasian tungah pulak kawmkawm in ah, a bang hiam Topa ci-a kiveivei a ka om laitaka Topa in la khat hong pia e maw. In ah tua la pen bang hiam cih leh, na maw van gik pan na suakta ding hiam a ci pen maw, si sungah vangliatna om hi cih la Topa in hong pia e. Sisan sungah vangliatna om hi cih hong pia in ka lungdam lua ciangah ka labu lai in ah ka labu phen in ah tua ka labu sungah tua la om ahih ciang tua pen sapa e, sapa in tua teng pan ah tua ka lungsim sungah Topa a bang hiam ka cihna teng khempeuh a phi ngah e maw. A phi ngah in ah tua teng pan ah ka lungdam lua, aw hi mah ei, sisan sungah vangliatna om khin hi lo maw ci-in ah tua teng pan ah nakpi taka ka lungkhamna teng khempeuh tuisuak in ah beimang ta e maw in ah ka lungdam lua e, Topa sungah ka lungdam lua in tua teng pan ah, damdam a maw taw, damdam damdam a, a hun zong hong paipai in tua ciang Topa damna hong pia maw, damna hong pia in, hih ka dam loh ka gen nopna pen, i Topa hong piak cidamna pen teti aw ka pan nopna zong hi in tua ciang, hih ka dam loh pen, ka dam loh ma in pen Topa in ah vision hong pia maw, vision hong pia in bang hiam cih leh i biakinn a ding a pen, biakinn a ding thu ngen ding, biakinn khan ding cihte a kipan Topa in nasia taka vision hong pia e, 2022 lungdam bawl pawi an i nek ciangah inn tungah din kawma an i nek laitaka Topa Pasian in ah Israel mite Egypt gam panin ah Canaan gam a paikhiat ding ciangah Mosi in ah mipite kiangah thu vaikhak ahi ve maw. Mipite pen tu laitak a ei pawlpi bang hi leng pen a group a group a kikhen maw taw, i cell group a dan a, a makai a makai dan a kikhen in ah Mosi in ah tua, kikhen nai lo ci ni, tua hun lai pen Aaron tawh kithuah ahih ciangah tua pen Mosi in ah tua dan tua danin kigingkhol un ci a, a paikhiat ding ciangah Israel mite a kiginkhol dan ding, na tai uh lek un maw taw, na gil uh pen gakkhol, na kawng gak uh gakkhol un la, tua ciangin ah sate ngo un la, huan lo dingin sate pen hangkeu dingin, tua ciangah a hangkeu, mei a hangkeu khit ciangah a min ciangah ne ding. Sa keel bang, keel pum khat bang innkuan khat in a khamval ding a le innkuan nih kipawl dingin ah tua dan a sa ne khawm ding, tua an a dang ne lo ding, sa bek ne ding, silngo zong ne lo ding ci a thu a vaikhakna pen Topa in tua an nek laitak a hih thu pen kei tungah Topa in hong phawksak e maw. Phawksak in, aw, ei hih pawlpi pen a sawt loin Topa in hong khangsak ding, a sawt loin zong hih mi tampi tak maw taw Topa in hong lengsak ding cih pen maw. Topa in 2022 lungdam bawl an i nek ciangah Topa in hih thu Topa in hong phawksak e, hong phawksak in tua teng pan a hun hong pai in ah i biakinn zong gol neu sa lua e, in ah i pawi sim a pen biakinn pen mi tampi tak nuam taka i tut seih ha, i tut hang a, i mi tampi tak mah tutna ngah lo om ahih ciangah tua pen ka lungsim sungah om thei lo e, om thei lo in, in ah tua ciangah vei lua e, kuamah theihpih lo a, in ah pawlpi a ding vei ci taka vei in, tua teng pan a i biakinn a ding thu ngen ding ci ahih zong biakinn pen khan ding in ah i hih teng pen upna tawh hong ngiat ding ci hong Topa in ah nasia taka vision hong pia, tua ciangah Sia Gen Pute hong pai hi ven maw, 2022 maw le. Sia Gen Pute hong pai hi ven. Tua teng pan a Sia Gen Pute hong pai ciangah ei kiangah kikhawm masa in ah tua kikhop pai ma kei pen pai baih ka hih ciangah, hih inn mai pana i biakinn teng en to in ah, i biakinn pen hih ei a tawh inn thum maw le hih milim koihna pa lo maw, tua i a langkhat siah pen Topa min tawh maw taw la ngiat ding maw cih khat khong suak in ah, tua pen kei bek a bel Jesu min tawh hih teng khempeuh ka la hi ci e maw. In ah kei bek a na la la e. In ahi hang a pulak kha ngam lo, pulak kha ngam lo, tua dan a ken kemcip e. Kemcip in tua le Sia Gen Pute ei kiang kikhop khit ciang a amau mun dang a va pai, va kikhawm in. Tua ciang a amau i om lai sung mah ahi ve, nasia tak a tua dan a ka om maw, zan khat thu a, zan 12. Zan 12 sat khin, nai 1, zingsang lam nai 1 bang sat ta in lum. Lum in a tua ciang a ka phone pen, ka ihmut ma cin ka phone en, ka innkuanpipa pen zan lam sem ahih ciang a cin a. Hih dan a lum a ka phone en a ka hih leh ka lu hong vai hiaihiai in a, tua pen ka lu vai pen hong hat tektek, hong hat tektek ahih ciang, vai tektek ahih ciang a ka cih nang thei lo in thokhia, thokhia in a ka nau Ben kiang ah, Ben, ka omdan man kei ci in a, dasang bawl lo ci in a, tuilum tawh dasang bawl, tua dasa ka dawn suk khit ciang a pen bel a tung tawh pua tawh leng kheh hi mai maw. Tua dan a nasia tak a inn sungah kuamah theihpih lopi accident ci ni. In a, hih thu teng ka ngaihsut kik ciang a pen Topa Pasian in zong i pawlpi a ding ahi zong, ka innkuan a ding ahi zong pen i vei mahmah na le vision hong pia in a hiang, ken tuate khawng pulak hi lo in a, ken ka hi ka kepkep zong Topa in lemsa lo ahi tam maw cih khawng zong ka lungsim sung tampi tak om in, tua teng pan a ka dam loh pipi mah a tua dan a ka om khit zawh kal khat khit ciang maw le tua pipi mah a khatvei Nipi nitak maw le biakinn a ding thu ngen ding, biakinn khan ngiat ding cih pen hih Topa i hong piak vision le hih thu pen pulak kei leng ka nuntakna bang lo khat hi kha leng ci in a kei le kei kimuang lo ka hih ciang a, dipkop pipi le maw taw kei le kei leitung ah a nungta ding a kimuang zo lo zah dong a kingaihsun kha in a, kei bang lo khat si kha leng hih thu pen maw taw kei pen leitung ah om nawn kei kha leng Topa in a ka nuntakna hong la kha leh ken hih thu pulak kei leng Topa in kei tungah hong pian ahi hang ken hih pulak kei leng, kei vantung zong tung lo ding, vantung ka tung ahi zongin Topa in thaman hong pia lo ding ahi ciang ci in a ka lau thawng ka hih ciang a tua teng tawh, hih i biakinn a ding ahi zong maw taw, dam lo pipi mah, ciling kelkel pipi mah a ken tua ni a ken pulak hi e maw, tua pen 2023 July kha hi in a. In a, tua pipi a ken hong pulak hi a ci dan hong hi in a maw. In a, ahi zongin a Topa Pasian in a koi deih a, a koi ci dan a om ding deih ci bel ken theih bangmah thei tuan lo. Ahi zong Topa in a i biakinn a ding ahi zong i pawlpi a ding vision hong piakte, pulak lo a ken hi dan a ka kep suaksuak ding pen Pasian in lemsa lo ahi ciang a. Tuni in a zong a thakin 2025 ni kikhop masa ni maw taw, ni li ni ahi hangin a, 2025 a ding a, a masa pen nitak kikhop ah Topa in hih thu teng hong pulak khiasak ahih manin a, i biak Pasian in minthanna khempeuh tang masa ta hen. Lungdam mahmah ei. Lungdam hang ei leh, teci zak nop mahmah, Pasian hoihna tampi Topa in hong zasak, i Topa minthanna ngah ta hen. I Topa khatvei khutbetna pia ziahziah ni ei guai, halleluiah, halleluiah. Hehpih takin a media tenah i thubulphuh suaksak sin vua leh thuzaksakna khat hong nei nuam pak ing ei. Tukum i thubulphuh bang hi ta guai, The Year of Evangelism. Ei pau in a tomin bang, lungdamna thu tangko kum. Bangci tangko ding, bangci mapan ding ci ei ta. Genkhiatna tawh nambat nih, sepkhiatna tawh nambat thum, piak thungetna tawh. A ngaihsut lan ci lai dia. Khat, nih, thum. Genkhiatna tawh, sepkhiatna tawh, thungetna tawh. Khutbeng kipsak ziahziah ni ei guai, halleluiah, halleluiah. Topa'n tua dingin nang hong muang mahmah hi, amen. Zu khong dawn nawn ngiat lo ding cihte pawl pen tua genkhiat nadinga a zian hoih penpen hi, halleluiah. Zu i ut hun ciang zu dawn a, lungdamna thu gen kawmkawm ci bang hi thei lo, kuamah in hong ngaihsak lo ding, upsak lo ding. Tua hi tak ciangin dena i sanggampa bang pen dawn nawn ngiat lo ding cia, a lawmte bang sagih vei bang a inn ah na pai henla, amah a dawn kei leh, tua khit tak ciang gen leh um lian ding hi. Halleluiah. Na up kei leh ka nuntakna hong en un ci ngam nadinga tuzan pen i kiap kul ding hi. Halleluiah. Ina hih tungtawn ina Topa a gah hong musak pah ina, Teacher Mary Sin ina hong mu ina, zani maw, zani an zong ne man lo amau. Hi ina, ahi zong ina amau pen an duh ang pai sam lo mate. Hi na lungdam mahmah veve ahih manin a nakpi tak lungdam hang. A kuamah kisuanna ding zong ngaihsun kei ni mate. A an sangin a kha an thupi zaw hi. Halleluiah. I biakpiakna thupi. Halleluiah. Na ki-apna thupi a, Topa mai-ah Topa tukum nang lo tawh cia, Topa tawh na ki-apna thupi hi. Tua ahih manin ah amau bang hong gen hiam cih leh hih lai munah tuni zong lai a kicing takin hong khak ahih manin ah a diakin ah ken bel pawlpi panin ah i ngah kei zenzen le koi ah i zong tam ka cih leh pawlpi dang khawng ah zong na pulaksak le cin cei man maw. Pawlpi bulphuh in ah amau hiah February ni 3, February ni 3 panin ah March kha ni 28, kha nih dektak maw. Hi na ei ni 40 sang pen bang amau hong pan kik ding hi leh kilawm ei mate. Hi na photphot in ah tua evangelism i cih lungdamna thu tangkona tawh kisai ngiat maw. Tua pen amau Manglai tawh tentan pia nuam uh in ah mi 10 ciang khawng kisam uh maw. Mi 10 ciang kisam, tua lunggulh i om leh thu na ngen khol unla maw, thu na ngen khol unla. Bang hiam cih leh February ni 3 pek a kipan ding ahih manin ah thu na ngen khol ding. February ni 3 pan March kha 28 ahih theih leh ko siate upate tawh na kikum nung un ah i biakinn zong zang nuam uh maw. Ahih theih leh hih teng bang zangsak le cin uh cih khawng hi na, lut man pen ka upmawhna 400 hiam khat hi kha ding maw, 400. Ahi zongin sum a nei vet lo a om leh tua 400 pen a nung ciah kipia kik thei ding ci maw. Hi na, dia Nu Lun in hong gen in ah, tun tak ciah a khawn khempeuh pen kipawh e maw. Ken nidang inn lamah Manglai hilh ngei nong kai ve. Manglai hilh in ah, a khawn a ka hilh vial a leh lawmteng pawh in ah, a utteng pai, a utteng pai lo vial ahih ciang a, a nu a pate kiang gen in ah, 1000 ta la ta ding, tua ban siah kha khat 1000. Tua zong kha cin ciang pia thei lo. Kha kipat lian le pia ding, tua khit ciang kah ding. Tua a ut lote na kah lo ka cih leh lawhcing peuhmah kai ve ua. Sanaupangte khat bang tun Portland a sang kai ta. Student visa tawh maw. Hi na, ka lungdam mahmah. Ka gen nop thu in ah, tun tak ciang Pasian thu zong a in a khawn vive, a free vive kici kha mah ni. Hi na, a hang khat veivei tua free pen na khempeuh tua free na, citakna ahih kei leh thupisakna om lo thei. Tua ahih manin 400 kila ding hi leh kilawm in ah. Ahi zongin ah taden kawng khat bang hiam cih leh February pan March kha dong kah ding in ah, amau April kha pan ah tua a lamau i hilh evangelism tawh kisai amau i course a zote pen mi khat 600 ta tawh zom ding uh maw. Tua 600 pen bang a kizang ding hiam cih leh lungdamna thu gen ding. Dena hiah piangpi te khawng in teci pang dan nam mah maw. Amau a full time a sem ding hi tuan lo maw ne. Na sem mah hi ding in a hiang a hih pen tua evangelism focus ding maw ne. Lungdamna thu focus ding. Tukum a ei thubulphuh tawh kituak mahmah in ah tuni in ah, i bangci mapan ding i cihna sungah zong mate a gen a gen ding, na man in ah sepna tawh, ahi mah a thumna thungetna tawh. Tua ahih manin ah Topa nang kei bang dan hong zang ding cih i ki-ap kawm in maw ne. Tua a na ngaihsun hi leng. Deih teci pante khawng hong kip semsem ding ahi ve. Halleluiah. In ah nidang in ah ka pa kiangah, ahih kei leh ko innkuan sungah teci hong kipang zel napi in ah pawlkhat pen tua a nuntakna uh a lah loh citciat, amah a piangthak lo a ci khang maw. Tua in ah a piangthak nai lo kote pawl pen pianthakna hong lunggulhsak lo ve. Bang hiam cih leh a nuntakna uh kikhelna tam muh lo hi tak ciang a, ina leh ei pen tuzan in ah bang, tukum pen bangci thalak nuam hiam cih leh lungdamna thugen ding a na ki-ap leh bel na nuntakna hong kisai kha ding hi ei. A gentehna pa na boss pa tungah lungdamna thugen ding na cih leh bel nidang a pan nan zia, interview lut ding ciang, no, Christian te deih lo, amau zu hai thei lua, nasep off ziauziau cihte pawl mate om lo pah ding ahi ve. Lungdamna thu hi ka genpih loh phamawh na cih leh bel na nuntakna na stick kul hi ei guai. Na stick kul hi ei. Pianga nangawn a na stick kul ding hi ei, na sum le pai zonna maw. Na hun khawng na lap sepset kul ding hi ei. A lap lopi na kat khawng lawmte kiang na thusak vo ci ziaute pawl tawh amah hong um lo ding. Tua hi tak ciang a lungdamna thugen ding lian a nong ki-ap leh tukum a the year of evangelism maw. Tua in ta na nuntakna hong kipsak ding hi zaw. Halleluiah. Sia Do Khup in Laknau Khup kikhel ta hi. La sa uh, nop kei uh leh a nuntakna en un ci e maw. Bang hiam cih leh i nuntakna pen tua lungdamna thu a ding a i gamtat hoihna bel hong kal hi kei. Pianthakna in midik a hong pom nadingin i gamtat hoih man a midik a hong sang hi zenzen kei. Ahi zongin midik a sanna a ngah mite tungtawnin midangte in tua Jesu a lunggulh theih nadingin cih bang al ding hong ci. Halleluiah. Cih i nek tak ciangin ah i dangtak maw tak lo? I dangtak ahi ve. Tua hi tak ciang nang na nuntakna min a muh tak ciang, nang hong nek tak ciang kua dangtak ding hiam cih leh Jesu Khazih tang mite tak ciangah pianthak nopna lungsim om ding. Halleluiah. Jesu dangtak ngiat ding. Oh, ka nungakpih, ka tangvalpih, ka haksatna dena pian nong cina, ka haksatna thuak kibanga Malaysia bang ta kihau tek hi a mate. Ko papite bang pawlkhatte a dinga lamet bei kei, kigui awk zah dong a tung kei om. Pawlkhatte ciangah haksa pipi mah Topa min phat zo veve. Sum le pai neih zah lah a kibang veve hi a mate. Mite nang nuntakna tungtawna Jesu dangtak ngiat ding. Halleluiah. Lungdamna thu pen na nuntakna a tangko ko ahi ve. Halleluiah. Na teci panna a tangko ko hi. Tua ahih manin ah tukum a dingin ah tua i pulakte a kipan i vekpi in kia kipan ki-ap ni, a thakin ki-ap ni. Halleluiah. Malaysia gam sungah lungdam thuna thu i tangko nading mun tampi tak om. Tua ahih manin ah tua dingin ah ken challenge nuam ing. I hun a sau ta zong dingto ni le guai. Worship ten Kha Siangtho nisimin hong khel in cih la sa in maw. Tua tungtawnin ah ki-ap ni. Pongmanin nungta ni i cih leh bel, aina le, biakinn va pai zel in nai lang khawng va suakta zel peuh leng hi lel lo dia. Tha na ngah hiang kicin tha ngah mah ngei tawh man zel ding ahi ve. Ang tua na tha ngah pen biakinn pualam na tun tak ciang na nuntakna in lungdamna thu a gen kul ta. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua dingah ei tha tawh kizo lo hi. I muhdah pente kiang khawngah lungdamna thu gen ding cih bang om thei lo ahi ve. I mawhmawh saksakte tungah lungdamna thu gen ding cih bang om thei lo. Mawh mahmah ta leh ei tawh khial ta leh i maisak phot kei leh lungdamna thu in sulzuih thei ngiat lo ding. Tua hi tak ciang tua dingah ei tha in zo lo hi. Kha Siangtho in nisimin ah hong makaih kul, hong hilh kul, hong khel kul mate. Hi na, nang kong nai muh zawk nang cih la sa in tua i ki-ap nai sak hi na, tua khit tak ciang i vekpi in ki-ap hi na, i hunte a mansak hi ni. Tuzan a i zak teci pannate hangin zong lungdam ko ding hi a. Pianthakna tecite zong za hang, damna tecite zong za hang. Nakpi tak lungdam hi hang. Nang kong nai muh zawkna, ka mit hong honsak in. Na aw ka zak telna, nang kiang hong naisak in, kong tel zaw sem nuam hi. Na lungsim kong telna, na lungsim kong telna, ka lungtang hong lawng aw. Ka lungtang hong lawng aw. Tung man bang ka nunna, tung man bang ka nunna, belsek siampa, belsek siampa khut sung ka vekpi kong ap hi. Kha Siangtho, Kha Siangtho nisim hong khel aw. Na deih bangbangin hong zang in. Ko Jesu lim le mel ka sutzawk semna nisim in hong makaih aw. Khatvei sakhawm lai ni, i thungetna laisak ding hi hang. Kha Siangtho samin amah tawh i ki-apna la hisak ni. I nuntakna mimal khat kim ciat ah, 2025, tuni biakpiakna a masa penpen sung Kha Siangtho i nuntakna samin, amah in i lam tawntung hong tonpih in. The Year of Evangelism, singlamteh tung hotkhiatna thu, amah in sisan manpha khempeuh a buakkhiatna thu hangin i nuntakna kidawm takin nungta in siangtho tak i kikeptak mahmah hi. Tua Kha Siangtho in mimal khat kim hong huh ding hi. Halleluiah, amen. I thanem tak ciang hong thakhauhsak ding hi. Halleluiah, amen. Tung man bang ka nunna, belsek siampa khut sung. ka vekpi in. Halleluiah, amen. Oh, halleluiah, amen. Kha Siangtho nisim hong kem aw. Na deih bangbangin hong zang in. To Jesu lim le mel ka sutsawh sepna nisim in hong ma. Kha Siangtho aw, khatvei lai Kha Siangthote lamdang mah bek kawmin i thungetna sak ni. Halleluiah. Ei tha tawh zo lo mah ding hi hang. Ei tha tawh zo lo mah ding hi hang. Kha Siangtho hong zawhpih ding hi. Halleluiah. Amen. Amen. To Jesu, Jesu lim le mel ka sutsawh sepna nisim in hong ma. Tua Kha Siangtho tawh i awte kha khian khat vei ki-ap khawm ni. Tuzan a i zak teci pannate tuzan a Kha Siangtho in, aw, tuzan a i zak teci pannate tungtawn hong hopih ding hi. Tuzan mimal khat kim a dingin Kha Siangtho hong hopihna aw hi. A kammal na zakte tuni amah respond inla, ka nuntakna pumpi uh Topa nangma sungah kong ki-ap uh hi. Oh, halleluiah. Ngasa pum nih le, oh, pum nga tawh mihing tul ngate a vak thei Topa khut sungah tuni i nuntaknate a khat takin ki-ap khawm ni. Halleluiah. A pungsak thei, a khangsak thei, a siam lote a siamsak thei, a hat lote a hatsak thei, a tawm lote a pungsak thei, oh, a pil lote a pilsak thei, a siam lote a siamsak thei, a meitawite a hangsansak thei. Jesu aw, nangma khut siangtho sungah tuzan in ka nuntakna khanzia kong ki-ap uh hi. 2025, the year of evangelism. Oh, nangma nong hotkhiatna lungdamna thu tangko nadingin ka nuntakna hong puah in hong zun in, ka ngaihsutna hong khel in hong puah in hong zun in. Oh, Jesu Khazih lim le mel, mite in ka nuntakna mu ta hen, mite in ka kampauna mu ta hen, mite in ka nuntak khuasak zia mu ta hen, mite in ka thukhualna, oh, ka itna ka veina sungah mu ta hen. Tuzan in a thakin Topa kong ki-ap uh hi. Halleluiah. Amen, amen, amen. Kha Siangtho nisim hong khel aw. Na deih bangbangin hong zang in. To Jesu lim le mel ka sutsawh sepna nisim in hong makaih aw. Kha Siangtho Pasian, na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tuzan in nangma lawnna, nangma lungsim honna, nangma thasakna hangin kum ngahna tecite a kipanin ah, aw, khamtheih guihtheih zu le sate pan suahtakna teci, na kammal Lai Siangtho simte nuamsa in nangmah tawh kizop nopsaknate a kipanin ah, na kammal Lai Siangtho sinnate ah nopsakna, aw, thu lianpipite nong lahna, aw, Topa Pasian ah, na teci manpha nangma hoihna tampite nong zaksak man na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tuzan ka zak uh na kammalte tungtawnin, ka zak uh nangma hoihnate tungtawnin mimal khat kim a nung pen pan a mai pen dongin ah Topa ka nuntaknate uh nangmah tawh kisut semsemna hong hisak ta in. Nang a dingin Topa nuntak nopna dangtakna kote sungah hong guang ta in. Na deihna man nopna lungsim, aw, lungtangte kote sungah a khanna, ka upna uh, ka muanna uh nangma sungah a khanna Topa hong hisak ta in. Nuam ung hi Kha Siangtho, nang nisimin ka nuntaknate uh nong khel kei a leh, leitung muhna zaknate a kipan ci le sate in hong vuk zelin, hong zo zelin ah Topa, dawi cepin meidawi in ah tukha zel ung Topa. Tuni Kha Siangtho ka nuntaknate hong puah inla, nisimin ka nuntaknate hong khelin, hong zun inla Topa nangman hong puah ta in. Jesu lim le mel ka sutzawk semsem nadingun, nisim ka nuntakna, ka lungsim ngaihsutnate uh nangma lamah hong awnsak ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang a hi tawntung ta hen ci-in ah, Jesu min suangin lungdam kong hehpihna phatin na maipha zong thu kong ngen uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, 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 amen. Nakpitak lungdam hang, i ziat i biate Happy New Year na kici lai vo, tuzan zong a khatveina khawng na om lai dih te maw. Happy New Year. Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen aw le.